Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan chuah a si na kan Lairam dawhte chantu um lo a tuar fak tuk i them kho tu um lo in mitthli he a ṭap riangmang. Kan ṭhu sawh kan zoh sawh ko lai maw Chin miphun dihlak ṭha ten ruat u. Kan ram zalonnak hmuhnak dingah nang le kei a kan herh. Thongkhat 988 kan ram buai nak a vun chuah hnu ah CNA CNF Chin ralkap cu rak dir hna ee. Fai le nam in ral cu an rak do, ṭihphannak zeihmanh an rak ngei lo. Kan ram ca thisen an rak luanter, nunnak tiang a kan pek. Kan tei lai, kan ral cu kan tei lai, kan ram dothlennak kan donghter lai. Kan ram ah teinak thantar puanrang cu kan zar lai ee. Minung fim thiamnak in si lai lo, ralkap bu ṭhawnnak zong si lai lo. Pathian thawng lawnglawng in kan ral cu kan tei khawh lai. Kan ram le kan miphun dirkamhtu CNF, CNA kan ralkap upatnak hmaizahnak kan in pe Chin miphun nih. Raldohnak nan umnak hmun kip ah Pathian nih a thlarau thianghlim in lam in hruai in umpi ko hna seh, thlasa kan in zampiak. Hello. Si ko ṭha ko rua. Thian zaangfahnak thawngin 2026 February ni 16 dam te kan phan i tu bantukin Chinlung Media kan dohthlennak kong he pehtlai mi ruah khawhnak caan ṭha kan hmuh khawh ṭhan caah tu bantukin caan sunglawi a kan petu hmaisabik ah kan Pathian a min kan thangṭhat. Hi tuni tiang nihin ni tiang thazaang a petu Chinlung Media rak kan zoh lengmangtu mipi hna zong thar tein nan kut kan rak in tlaih ṭhan hna. Hi kan dothlennak nunnak a pe cangmi kan ralkap vialte hna kan philh hna lo, kan thinlung dihlak in upatnak sangpi kan pek hna. Kutke tlamtling ti lomi pumcheu bang si cangmi kan ralkap vialte hna upatnak kan in pek hna. I atu i ralram i a kal cuahmahmi kan ralkap vialte hna, cun kan dothlennak a hruaitu kan pale vialte upatnak kan in pek hna. Thazaang chuahtu mipi nan dihlak upatnak kan in pek hna. Tuzan kan tlangaunak ah ka hin nan van hmuhmi hna kan pale pahnih, Reverend Dr. Chan Chum hei kan pa chan taktak si, cun kan pa Pu Ngun Tling, an pahnih in CNA CNF rianṭuannak ah amma khan taktak an si i bochan taktak mi kan pa le an si. Cun a hlei in tutan kan dothlennak ah hin he tiah thazaang chuahtu kan pa le pahnih ten an pahnih ten tuzan ah na kan ṭhutpi khawh i an caan sunglawi an rak kan pekmi cung kan lawm hringhran ti kha lunglawmhnak van chim ṭhan kan duh. I tuzan hi kan tlang aunak hi kan phei kan rak tar bantuk te khan atu zan hi a hlei in kan ralkap hna caah i an uniform caah tiah a tlangpi kha kan rak tar i kan ralkap hna hi nan theih bantukin tu hi kum nga kum ruk lei kan panh cang i uniform an uniform tete kha a ṭet ngai cang hna. Cucaah cun tuzan hin an uniform caah tiah kan van i zuam lai i mipi lei zong nih minung pakhat te tal an uniform caah kut ka van samh khawh ve nak hnga tiah rak kan zuam piak u law. I dollar 50 nan thawh a si ahcun uniform pakhat le zeimawzat uniform pahnih a cawk khawh lai i dollar 30 cio kut kan van samh si le tampi kan ralkap ca uniform a chuak lai. Cucaah cun tuzaan rak kan zohmi paohpaoh nih uniform pakhat tal kan ralkap minung pahnih tal panga tal kanmah chungkhar nih kan ram dothlennak caah nunnak pek in raldomi pei si cu tiah thazaang chuah cio ve dingin upatnak he kan rak in sawm hna. I zeihlan cem ah share kha kan van in sawm ta ṭhan hna lai i ka hin kan kan farnu han a hlasak kan van sawm hmasat ta ṭhan ko lai. Cu khawh cun biaruahnak lei kan kal ti hna lai i cu chung ah cun kan zapi tein van share ta hna usih. Tu lio hi kan tlangau hi mipi zong tlawmpal te share kan van der deuh vak i view zong hi kan van ṭum ngai. Cucaah cun Chinlung Media hi cu kan zapi tein thazaang kan chuah ṭhan lengmang kha hau caah kan zohmi paoh minung 150 hrawng kan si i kan zapi tein van share ta ko hna usih tiah kan van in sawm ko hna. Nau Chin kan farnu han ah Dawt Chin Sung hlasa ding van sawm ta usih. Cu chung pakhat cio rak share ta hna usih. Lo siseh, lamnak tampi ka ngei. Hika kan khualian van donnak le kan mipi share van hngah pahnak ah ramhla pakhat tein van sa ta lai. Bawipa nih pekmi Lairam tlangsang le thlizil thiang hna Hor thuk in ti thiang an luannak nuamthlai mai an lennak ram kan pipu hna nih ho pen lai rua zawn ah thinlung fak in ralṭha in rak pe kan hna maw kan Lairam. Kan i lawm. Kan i lawm tuk. Uh, kan mitthli te nih teinak dar a tum te lai. Ramhla an rak kan phuahpiaktu hna zong hi upat awk an tlak ngaingai i a ṭha taktak an hla van ngaih a lungleng ngaingai. Han an i dawh tak van kan sakpiak khawh i kan i lawm tuk. Sile biaruahnak lei kan van lut lai i ka hin rak kan share piaktu nan cungah kan i lawm. Nan tlawm deuh bak rih. Minung zakhat tal nih cun van share ta u law ti kha ka duh rih ko. Minung 170 kan si i share lo i an nan ka zoh kha a pam tuk ka ti. Minung 75 nih na kan share piak i zakhat tein zakhat tal nih van share kho cawn tawn u law. Biaruahnak kan thok hlan ah hin minung zakhat tal nih cun share ta u law. Minung pakhat kan share mi kha pahnih thum nih kan zoh cu minung 300. Minung 300 tal nih kan pale bia hi an ngaih ding ah phu taktak ti khi ka ruat i mah lo ahcun a pam tuk i tam deuh na rak kan share piak ta u law a lut tharmi nan van um caah van nolh ṭhan ta ka duh. Tuzan hi kan ralkap hna uniform cawknak ah kan van i zuam lai i uniform cu kan cawk piak cang ko hna cu teh tiah rak ruatmi zong nan um kho men hna ko. I asinain uniform hi a ṭhat ve lengmang. Thil hmanh kan i cawk lengmang hna. Online ah kan i cah lengmang. Shopping mall ah kan kal i thil kan i cawk lengmang hna i kan ralkap hna tu cu anmah thil ai dawhmi angki lum hei ti bantuk thil ṭha si loin uniform ca te kha si. Cucaah cu minung pakhat nih 30 kan thawh si ahcun uniform pakhat a cawk khawh lai i tuzan ah hin kan ralkap minung pakhat uniform cawknak tal ah tiah kutsamh khawh kha rak zuam cio hna usih tiah a lut tharmi zong kan um lai i kan van nolh ṭhan ta duh. Asile ka hin USRC lei kan pa simi Vice President Vice Chairman kan pa Pu Ngun Tling sinah caan kan van pek lai i amah nih tu hi naite ka khual zong an tlawng i an khual tlawnnak update tete hna chim a duhmi si ah mipi lei sinah lunglawmhnak ma sawmnak maw caan van la ta ding upatnak he hmaisa van sawm ta usih. Hello, caan na van ka pek i tampi kai lawm. Si tuzan caan ah hika hmun ah CNF tlangaunak Chinlung media rak kan zohtu vialte a hmasa bik in nan cung a lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim hmasa ka duh. Culawng si hika hin zing fatin te a kan thawhhnawhtu kan host siseh kan singer hna pahnih zong hi an ba ngaingai. An hmai zong kha um bak lo. Atu ah hin anmah hi pingpang lo dam lo nak hna van nei hna seh law zeiti khin thla Chinlung media kan kal khawh la mipi nih thawngpang theih ding zong khi kan nei la lo ti ka ruat tawn i Pathian nih damnak a pek hna i cu lawng si loin anmah zong dam lo deuh bu te zong khan an van i hne tiam ala ti hin Chinlung media hi kan kal kho ceu mo a ṭhan zong kan ṭhangcho chin lengmang ko hi zan chiar van ṭhut hi a fawi lo ngai minung sawm zong a fawi lo a cheukhat le bang cu a holh kho ngai ko thil biachim zong a thiam ngai ko kan i bochan ngaimi pei si cu ti powerful ngai ding i biachim dingmi pawl zong hi kan sawm hna zong an ṭih an chim ngam lo a bantuk te si tikah khan minung van i sawm zong hi fawi lo ngai le cu bu cun hika hin tuzan caan ah Reverend Dr. Pu Chan Chan Chum Hei nih a kan telpi mi hi a cungah kan i lawm taktak le hi bantuk i biachimnak hna van i tel ngam cang hi cu kan miphun dawt dothlennak ah lungpemh taktak lo ahcun biachim zong hi ngam si lo. Cucaah cun tuzan caan ah bik in khuallian kan neihmi cungah lunglawm bia kha ka van chim hmasa duh fawn. Tuzan caan ah a bik in hi kan ralkap pawl uniform ca kan aumi hi lunglawmhnak ngaingai si ka ti le dothlennak a tuahmi hriam a tlaimi pawl hi minung tam tuk phu tam tuk hi khoika ram paoh kan chawnh tikah um. Kanmah Laimi hmanh ah hin ti ko sih law Chinmi hmanh ah hin Kawl a rak do i phu phu hnih thum hrawng a rak chuak bal cu mu. Cu ve bantukin dothlennak ah a hong chuakmi tampi kan um le cu lak ah cun a tlau ṭhan i uniform cawk cu chim lo a tlau i tlaumi phu tampi an um. Sihmanhsehlaw CNF cu a hramthok ka tein a kal ceumau le atu kum 30 le kum sarih bak a kal cang. Cu ahcun uniform cawk hau i dirhmun i kan dirmi hi i lawmh taktak dingmi si. Uniform cawk hau lo a tlau dingmi kha tlau lo tein a kan kalpiaktu kan pu le a retheitu kan pu le zong an cungah lunglawmhnak ding chim ding hi tampi mipi zong nih kan bat ti kha kan hngalh a hau. Uniform cawk hau loin um hlah si law kan kan mipi ca zeitluk in dah ṭihnung kan si mu, kan biaknak ca zeitluk in dah ṭihnung kan si, kan theih ko cu. uniform cawk hau i kan um ruangah hin mi hnangam kan si kho rih ti ding si. A bikin tutan ah hin kan theih dingmi cu mipi nih AA nih Palewa lei hrawnghrang ummi mino tam tuk a tlaih tik hna khan atu hi biatak tein kanmah sinah an ra. Cu tikah cun kanmah sinah a hong i dormi cu a ngah lo ti a ngah lo. Kan unau lungfak i a rak tlimi anmah umnak an inn chungah um ngam lomi mino pawl nanmah nih training hong kan pe u law kanmah bak nih kan doh la kan tuk ve la ti tiamkamnak te he hong kan panhmi cu kan nih cun kan rak zohkhenh hna hau cu. Kha zohkhenh lo kha cu a duh zong nan duh la lo. Cucaah cun khana pawl hongmi vialte ca zong khan uniform kan herh. CDF tampi zong nih CNF cu kan pa cem pe cu nan si cu. Nanmah sin kan rat lo cu ngah lo cu te ti an hong kan panh hrat ahcun zei ruang ah dah a ngah lo kan ti hna lai. Kanmah nih ei ding kan i chiahmi te kan i kenretmi te zong kan pek hna hau. Kha bantuk a si caah khan atu caan ah CNF nih hin biatak tein uniform kan herhmi hi CDF i hong lutmi siseh atu nai ka van chimmi Paletwa lei kan unau pawl a rami siseh hmun raldohnak ah uniform hi a ṭet duh taktak voikhat voihnih va kal ahcun a ṭet colh. Cucaah kha bantuk ca vialte ca khan a herh tuk. Ralkap kan karh chin lengmang. Cucaah cun tu uniform kan herhmi si ṭhangcho hlah sih law uniform kan herh lai lo. Cucaah cun kan ṭhancho caah uniform kan herh i cucaah cun kan ṭhanchonak cu kan ral dohnak ah khan kan ṭhangcho ve. Ral kha kan tei chin lengmang, ral ṭhan kan dir chin lengmang, kan tha tho chin lengmang tinak si. Cucaah cun uniform hi cu ramdang ummi caah cun va cawkpiak cu a fawi tuk. Kan i foih tuk kan duh ahcun kan lungthin kan kan tha a thawh a si cun maw cucaah cun tuzan caan ah kha mipi hna hi ka hi kan cah duhmi hna cu uniform caw hau dingmi dirhmun ah CNF a dirmi hi i lawm usih. Kan dothlennak a hmai kan fong tinak si hi cucaah cun tuzan ah a kan zohtu vialte zei kan ti hnga biatak tein kut rak sam cio u. Uniform kan ti tikah hin atu ah hin Nu zong tampi an um, nungak tete zong tampi an um. Kha pawl vialte uniform sawsawh atu i ralkap uniform lawng hna nan rel sual la. Nu pawl thilri a herhmi tete mu kha bantuk thilri zong tampi um. Cucun uh, thathawh ngai ding pi pakhat a simi cu CNF nih khin camp chungah khin thil ṭhitnak khi nu pawl khi a group in a um le mah nih khan a than cawk ahcun ṭha tein dawh taktak in rem taktak in a ṭhit khawh peng. Cucaah cun a va cawknak zong kha 30 lawng hna a ngahnak si cu. Cucaah cun a hmun ah kan ṭhit khawh nak ding ah cun a than um paoh ah khan cun seh thilri he a thiammi zong tampi an um seh ṭhit cawnnak te pawl zong kha tampi um caah hika mipi nih kan kut kan sam khawh cun uniform na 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 hi cu buai bak loin kan tuah ding hna si. Cucaah cun tuzan caan ah a kan zohtu vialte zei kan ti hnga hi uniform kan ca hi cu a biapi tuk ralkap kan karh ruangah thatho tein kut van sam cio u timi kha ka van in sawm duh hna. Cu vial cu ka van chim khawh tawk si rih seh law kan peh ṭhan te la tampi kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Rak lut tharmi tete tampi kan um i minung 300 kan phan deng. Se ka hin kan putling nih van chim bantuk khan kan ralkap uniform ca bak kha tuzan kha kan aumi kha si. A phun phun bia kan ruah ko lai ka hin kan speaker te nih kan dothlennak an hmuh ning kan i remh awk maw a phun phun an mah nih zalong tein biachimnak an ngeih lai i rak kan ngaitu nih khan tuzan kan tlang ah hui uniform ca bak si ti tu kha rak kan philh piak hlah u law nunnak pek ngam hmanh in ral a domi kan ralkap an um ahcun an uniform kha cu mipi kan rian bak si ti kha kan rak thei ding a ṭha taktak mi si. I ralkap uniform minung pakhat uniform ca tel ah tiah kutsamh khor ka zuam hna usila dah a hmaisa bik si te lai ti kha kan kan rak zoh lai i hmaisa bik kha a van kut a van samh kho mi kha ka hin kan far le nih lawmhnak ah nan duhmi hla te zong van sak te lai ti kha van chim tak duh ṭhan i ar kan share piak lomi Luther mi zong khan van kan share piak deuh hram u law ka han biaruahnak lei kan van lut thluahmah lai. Sile kan pa Reverend Dr. Chan Chum Hei sinah kan van lut lai i amah sinah caan kan van pek lai i amah nih kan dohthlennak kong a biapi ko tiah mipi sin i chim a duhmi ai tim lomi tete van chim lai i kum nga kum ruk chung kan van lut cang. Voi tampi ka Chinlung media zong van kan ṭhutpi mi kan pa kan i bochanmi miphun daw taktak si. I amah sinah caan kan van pek lai. Upatnak he ruahnak tete van kan share dingin upatnak sawm colh ko sih. Siseh, ka hin Pu John le Pu Tling, mah cun Hana le hika hin Cincin tin kan i tong kho ṭhan. Hmunkhat te kan ṭhutṭi khawh ca zongah hin kaa lawm. Ram rianṭuanmi tete hi ka zoh lengmang tikah ramkhel rianṭuan hi a har bik ko. Har bak. Zeiruangah ti si ahcun Kannih Laimi dirhmun in Chinmi dirhmun in ramkhel atu bantuk nanmah nih nan kalpimi hi zei kan ti lai MP i cuh bantuk a si lo. Mah cucun khi ruahchannak khi a um bak lo ti ko usih fawinak kan cun ti. Ruahchannak khi um bak lo cucun si te lai cutin si ka si te lai cutin ka ca a ṭha te lai i ka family ca a ṭha te lai i timi bak hi a um lo bak khi si ko. Sihmanhsehlaw zalonnak kan ram zalonnak bak kha a biapi tuk ti nan ruahnak nih khan nan i tlaihmi nih khan nan re a theih zongah pei nan huam lo zongah nan i hnek peng khawhmi hi a si ti kan fiang i upat lo awk nan ṭha lo. Keimah zong nih nan rian ṭuanmi upatnak kan pek hna ti te kha van chim ka duhmi a si. Cun Atu lio kan ram sining hi keimah cu an ka chawnh ve tawn tikah kannih cu politics lei politicians kan si lo caah thukpi cu kan thei lo nain a tlangpi in khin kan cuanhmi khi mah tete khi tuzaan zong ah tlawmpal te van chim ka duh ka cuanh vemi khi. A pakhatnak te van chim ka duhmi cu a si ti si ahcun Bible lei cawngmi ka si caah kei cu Bible sining he khin ka zoh chih lengmang i Israel miphun hna tuanbia he khin pehtonh lengmang hau ko. I Exodus 12 40 chung khi kan rel ahcun Israel miphun hi Egypt sal ah an tan bak hi kum 430 tluk rak si ve. Kum 4 te ko usih. Kum 4 leng bak hi sal ah an rak tang. Cu kum 4 leng sal an rak tan tikah hin an luat hnu zongah hin an nunnak ah dawntu thil pathum um. Mah nih hin an ram sernak ah te a rak donh tuk ve hna me. Cu pathum te cu tuzaan ah hin chim ka duh i kum 4 leng sal le a rak um cangmi hna i an sining ah dawntu thil pathum te makha kha Kannih Chinmi kan sining he hin vai von tahchun ka duh. Chinmi lawng si lo Kawlram pi si ko. Kawlram hi ralkap uknak tang kan um hi 1962 an ti cio lengmang si ko cang hi tiu. Nai kan hnulei 2010 and 15 tiang 15 and 20 ti tiang i NLD nih caan tawi te democracy deng deng te an kan kalpi dah ti lo cu kan nih chan hrim cun kan thei manh bak lo. Kan i kan i hngalh sinin uknak a chiat bak ning ralkap nih eh sizin chak te ke paw sawh innka tu an on khawh lo cun paw sawh rak si cu an meithal hmul in zan ah hin vai kan vah ahcun anmah he kan i ton cun ṭhai ṭha tuah te hna rak hau cu mah bantuk dirhmun chan chia taktak bak ai ka ce rak chuak mi ka si tikah khin ti mah kha khani khan Khi vai hi bantuk ah hin ka lung hi tampi a rak ka pek ve nak zong hi a si pah. 1962 hnu in kha bantuk i kan rak si ve tikah hin Israel miphun hna i dawntu thil pathum an i neihmi hi kan i neih bak ve tiah ka ruah i cucu cu zeitindah kan tei khawh lai ti hi ka rak ruah lengmang. A pakhatnak cu zeidah si ti si ahcun Egypt saltannak in an luat hnu ah pakhatnak an ngeihmi te cu mindset of fear ti si. Ṭihnak lungthin hi an ngei peng. Ṭihnak lungthin timi hi an luat hnu zong hin an rak ngei peng mi hi. Cucu cu ṭihnak lungthin an rak ngeihmi te a rak poimi cu zei pawl le ṭihnak lungthin an rak ngei ti si ahcun ralkap cu cu ṭihnak lungthin pungsan in cun ti ralkap cu an ṭhawng tuk i kan tei hna kan tei thai bak bak hna lai lo hei ti bantuk ṭihnak lungthin kanmah i kan ngeihmi mu mah cucun zei Chinmi hi atu hi ralkap uknak ṭhalo hi tei hei si seh law kan i ṭhen dih lai maw? Kanmah le kanmah hi kan i tu dih lai maw? Kanmah le kanmah hi kan i rem kho lai maw? Thisen hna a luang ṭhan lai maw? Ti bantukin ṭihnak. kan luat hnu hmanh khi kan hei ṭih nawn cu mu. Mah cun zeitindah hoi um rih hoi ti si ahcun atu hi zalonnak hi ngei taktak u si law khoika dah kan i cawm kan i ken lai hei ti bantuk rawl khoika dah kan lak lai khoika dah timi hmailei kong kan ruah sinak hin vei mindset of fear ṭihnak hi kan ngei ko ti hi ka hmuh lengmang. Cun zei si rih ti si ahcun Kan hruaitu hna nih hin zei ngai an hei chuahpi kho ti hnga maw? Aw, zalonnak taktak i hoi lak ko si law hei ti bantuk. Cu bantuk khan kan ni nih hin ah annih cu hriam ṭha tam tuk a rak ngei cangmi an si i an ṭhawng ngai cang i va tei khawh ding taktak ah khan cun a si kho taktak hnga maw aw tiin ti. Kha bantukin kan hmailei kong, kan ral kong kan ruah zongah mindset of fear Mah cucun kan hmailei kong kan ram kong kan ruah zongah mindset of fear ṭihnak kha bantuk tete khi mah khikhi kan ngei ko rua ti hi ka lung ah a um tawn. Cucucu tuzaan ah hin hi bantuk hi fan kawl pah zong a si natein a rak biapi chihmi cu lungpian hi rak biapi tuk. Miphun nih politics lei kan lung a pian ding a rak biapi tuk. Mah ka khan kai hmuh chih rih ve mi cu si ti si ahcun thil pakhat khat dothlennak kan han tuah le cangka tein aa tenh pengmi cu khi kan focus mi tete aa tenh pengmi cu a chia lei kap in thil hong si seh law timi nih khin kan lung bak khi hnahnawhnak a rak kan pek tuk. Khi thil a cang dingmi thil ah khin hiti hin a ṭha lai i timi nak nakin cuticun a si kho timi a chia lei kap negative outcome ah khin focus kan tuah tuk. Tahchunhnak ah ral kan teimi hna le ral teinak kan hmuhmi hna i khi cung i focus tuah deuh ding nak nak khin dakaw raltuknak ral teinak tampi an kan hmuhmi nakin minung kan sian lo tukmi kan dawtmi pakhat pahnih nih an kan liam takmi focus kan tuahmi kha tam deuh tuk cu 70 80 bak mah ca cun kei mi ka hi zoh lengmang tikah mindset of fear timi khi ṭihnak lungthin timi khi kan ngeih tuk tikah cu nih cun a negative outcome a simi rorum khan kan focus pi khi kal kan dothlennak hi tikhin ka hmuh mah khi khi cuticun si sual selaw cuticun si sual selaw cuticun si sual selaw timi vai ṭih deuhnak vai negative lei a si kho deuh lai lo timi le a fak deuhmi kan tonmi cungah khin kan focus tuk. Cu tikah cun zeidah a hong cang cang ti si ahcun atu ah khin risk timi kan ti lawlaw lai timi khi makhi khi kan hrial. Kan ti lawlaw lai timi khi a hrialmi deuh khin vai keimah nih ka cuanhnak zong cu si. Tahchunhnak ah kan dothlennak a kan kalpi mi cuahmah hna zongah khin vei atu i AA te pawl khi hlawhtlinnak an hmuh deuhmi zong khi hmuh khawh a si bakmi cu risk bak khi dakaw vei annih cu an risk lawlaw cu an risk lawlaw bak. Kannih hi kha bantuk mindset of fear timi negative outcome a hong chuak dingmi bak khi kan focus tuk tikah khin Zeiti cang ti sin kha bantuk i risk kha kan hrialmi a tam. A pahnihnak ah kha bantuk mindset ṭihnak mindset timi kan neih chih rihmi kan tuak chihmi le negative a chuak khomi ṭih vai a poi dingmi thil a chuak khomi cung i kan lung kan bunh tuk tikah khin zei nih dah a von kan ngaih chih hoi ti cu overthinking khi overthinking ruah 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 luan tuk khin ti. A si rih lomi a cang rih lomi zong ah khin overthinking tam tuk kan ngeih cu. Khi a ṭha lei kap i overthinking va ngeih khi si lo an ti. Khi zei kan ti lai hi hi si seh law hi hi si seh law tahchunhnak ah mah ka hi kap hna seh law mah ka cu seh law cu ti cun a si kho i timi khi overthinking khi ṭihnak lei a simi overthinking kan nei tuk. Mah hihi dothlen hin cun vei a rak si kho deuh hrimhrim lomi si rua ti hi ka ruah lengmang mi cu si. Cucaah cun kha bantuk i risk kan lak lo mah cucun overthinking ti khi a ṭha lo lei i a chuak kho ding khi ruah tuknak le kha bantuk nih a kan tei tuk a si si ahcun a piang bakmi cu zei si lai ti si ahcun thlen zong hi atu zong hin kha kan in chuah tak hna ti hna seh law zeidah a cang lai timi hmanh ah khin vai a kan ready hnga maw timi reluctant ti lung awṭawmnak ngei phun kan um. Mah khakha dothlennak kan tuah lawlaw ahcun a ngah ding phun in ka ruat lo. Kan thok lawlaw kan tuah lawlaw i kan i paih lawlaw si ahcun ti na hi pawl hi ruah deuh cu a hau rua ti hi tu zan ah hin van chim ka duh ko. Van ruah deuh cu a hau cang. Hi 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 cu a si thiam deuh phun a si lo. Cu ruangah kha bantuk i ṭihnak lungthin nih a kan tei peng si si ahcun a fiang bak mi cu si ti si ahcun thil pakhat risk kan lak ngam ṭung lo ah rak kan lak ngam ṭung lo kha bantuk i kan kal lengmang si cun zei kan ti lai khi zalonnak kan hoi hmuh khawhnak hnga ding i kan ṭhan ding mi kha maka kan tlolh lengmang ko lai kan tlolh. Cucaah cun tuzan ah hin a pakhatnak te chim ka duhmi cu luat kan duh i kan thok cang. Kan thok i kan kal cang. Kan kal cang a si si ahcun a zei paoh kha risk lak ngam kha kan hau cang ko ti hi ka ruah ko. Cucu kan lak ngam ṭung lo law law a si i kha bantuk i khi zei kan ti lai a si thiam deuh lo hnga dingmi cung i kan khuaruahnak kan chiah peng ding a si sia khan cun negotiation in kal lawlaw zong cu a hau hnga. Kha bantukin a fiangmi lam cungah khan vai zei kan ti lai kan kal lawlaw i khatlei lam a zul lai bantuk khatlei lam zul lai bantuk kan si loin dothlennak i kan i tinhmi vai kha kha chungah khan kan lam zong kha cuticun a fiang lawlaw in kalpi a hau ko rua ti hi a pakhatnak te tuzan ah van chim ka duhmi si i vai khi ṭihnak lungthin mindset of fear hi mah hi hi a si thiam bak rua lo ti kha a pakhatnak te van chim ka duhmi si. Israel miphun zong an rak si ve ko cu. Egypt mi hna nih an rak luat lio hin an kan dawi lai timi an rak ngaih ve cu khi khi. An rak ti rih hoi ti si ahcun eh kan pupa hna atu hi bantuk hin man kan thi ter hnik Egypt ram ah rawl ei awk kan rak ngei lo maw ti din awk kan rak ngei lo maw ti an rak zai cu. Mah kha zeidah si ti si ahcun an lung tein annih cu an ṭhawng i cuticun a si lai cuticun a si kho timi khi dawh an rak ruah cu. Sinain an hruaitu hna nih an duh bak lo kha. An hruaitu hna nih an kal peng bak. An kal hmai an kal bak ko. An kal i a donghnak cun Kanaan ram an phan ko cu. An phan ko cu. Mah zong cu kan lam cu a har bak. Asinain ni khat khat cu Kanaan ram kan phan ve hrim zalonnak kan phan ve hrim lai ti hi cu vei ka zumh bak ko. Cuce cu tuzan zong ah a pakhatnak ah von chim ka duhmi si. A pahnihnak ah zeidah si dih ti si ahcun vei an rak i ngaih ve mi lungput ahcun dependency an ti biadang bochan midang bochan mah hi hi a rak poi taktak mi rak si. Midang bochan zei bantuk dah si ti si ahcun kha ka khan rawl an kan pek ko ṭung nuam tein kan rak um ko ṭung Egypt ram ah timi kha anmah nih Egypt mi hna kha an rak i bochan hna cu an dependent mu. Kanmah zong ah hin mi hi um bak rua te ka ruah. Zeidah a um timi te pakhatnak ka van chim hman lai. Ralhrang he fawinak in cun ralkap he ṭanṭi lo le anmah he khi hnatlaknak ngeih lo le anmah he cawlcangh ṭi lo hin cun kan ram hi thlen khawh phun a si lo timi te hna khi ralkap cung i depend tuah bak si cu rak cu khi khi dependency. Mah cu cun a pahnihnak a zei si rih ti si ahcun ah annih cu an tam i an milu an tam i AA he i tuai lo a ngah lo i bawmh lo a ngah lo hai ti bantuk te hna khi khi bantuk khi zei si ti si ahcun midang cung i depend i hngat bak khi rak si cu. Mah cucun a PDF pawl he i tuai lo cu a ngah lo tlangcung i dangdang pawl he i tuai lo cu a ngah lo timi khi mi khi zong khi ralrin peng a haumi cu midang cungah i depend tuk ding si lo dothlennak ahcun midang cungah khin kan i hngat tuk a si si ahcun ti zei si ti si ahcun khan nih khan kan kanmah le kanmah kha kan duhmi decision zong aa chia kho ti lo. Kan politics kan khelmi le kan i tinhmi zong aa thleng dih ko lai mah kha. Zei ruangah ti si ahcun midang bak kha naa bochan in midang cung in depend na tuah si si ahcun cuticun si rih hlah seh an timi na hngah hau peng lai. Cuticun siseh tiah nangmah nih na na goal lei ah a kal lomi thil zong tuah na hau lai. Mah bak kha atu depend midang cung i kan depend dan khi ko a fak tuk cu. Mah khi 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 cu zoh lengmang hau rua te ka ruah. KIA kan i bochan hna si an kan bawmh a ṭha tuk sinatin zoh ṭhan lengmang hau mi kha khi. Annih cu an ṭhawng i annih cu an ngan i annih cu ti cun an si timi lungput kan ngeih a si si ahcun dothlennak cu mah kha kha cu zei kan ti lai kan pical lo tuk tinak si hnga. Midang cung bantuk i depend kan tuah tukmi hna hi mah hihi a si kho bak lo ti hi kei cu ruah ka duhmi si. NUG zong vai an um ve ko lai a ṭha ko. Silo PDF pawl zong tampi an um ve lai a ṭha ko. Tlangcung hriamtlai tampi zong an um ve lai a ṭha ko. Kannih nih khaka kha pawl kha he tiah va pha le nih anmah kha vaa bochan le nih kan luatnak zong hi anmah an i tel ding an i tel lo ahcun a luat kho lo ding phun in i ruah an i tel lawnglawng ah an kan bawmh lawnglawng ah a luat kho ding phun in i luah ruahmi hi mah hi a si kho bak lo dothlennak lamthluan ah. Cu zong cu tu zan ah hin biatak tein ruah phu si rua ti hi vai van ruah ka duhmi cu a si. I vai ka uar tukmi te ahcun ṭihnak lungthin he pehtlai in Israel miphun hna an rak ngeihmi ah hin an tuanbia kan rel tikah hin kan hmuh ti si ahcun Philistine pawl le Israel miphun pawl an rak i do lio kha Israel miphun hna nih an timi cu Philistine pawl cu an ngan tuk ti si ko cu. An ralkap zong an tam tuk ti si kha. Kha lio ah Saul ma si Samuel chung kan rel ko kha ti. An kha chung i ṭihnak an rak ngeihmi Israel miphun pawl nih ṭihnak an rak ngeihmi kha mah ka kha David lawng nih a rak ngamhmi kha a dang vialte nih an rak ṭih i an rak tuk ngam lomi kha an rak dak ngam lomi kha Israel miphun hna an sining bak rak si ve ti si ma kha. Set vai ṭihnak lungthin an rak ngeih ve mi. Cu lio ah cun hi si hi sining hin kan chuah hau tiah Samuel nih prophet Samuel nih David kong a ṭial i Goliath bak kha keimah nih ka doh lai rak ti kha. Tu cawng te ka si nain tu ka cawngh lio ah sahrang pawl hi ka rak tei lengmang mi si keimah nih ka doh lai timi kha change of mind kan i thlen bak hau timi prophet Samuel a message bak rak si cu kha kha. Goliath a dohnak te David a dohnak te khi ma khi khi Pathian nih umpi David mi hme te nih kawl a tei ti lawng si lo mu an vai khi Israel miphun pawl nih an ruahnak ṭihnak timi an rak ngeihmi kha maka kha ṭih ding si lo zei ruang ah ti si ahcun vai David bantukin kanmah nih hin teitu kan si ko timi an mipi chung i lungput an neih khawh nakhnga ding message to Samuel nih rak pek chihmi si cu maka kha a rak biapi taktak mi. Cucaah cun David nih a hme te a si ko nain ngakchia te si ko nain a va doh i a tei a tei. Kha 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 zei dah si ti si ahcun a lungput ah khan kaw a ṭih bak lo kha ṭih lonak lawng te nang nih cun na ti kho men lai lo ee na ralthuam zong na ti kho deuh men lai lo ee nang cu ral do bal mi na si lo i tiah ṭihnak tam ngai an chim ti. Asinain David nih a pakhat ngaih in a ngai lo. A ṭihnak bak ka ngaih lo cu kha. A pakhat in ṭih lo. Kha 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 David lungput kha kan miphunpi lungput a si si ahcun kan luatnak si ko lai ma kha kha. Zalonnak kan hmuhnak si ko lai. A rak biapi taktak ma kha kha. Cucaah cun ral dohnak i an kan kal an kal caan zongah siseh thil kan tuahnak tete zongah khin zei si ti David vai hi a rak biapi tuk. David lungput hi rak biapi bakmi rak si. Mah hi hi kan zalonnak ding caah cu lung zei lungput dah kan i ngeih hnga kan i ngeih lai ti si ahcun cu lungput cu kan zapi te na ngeih cio khi rak hau ko ti hi mah kha van chim ka duhmi si. Cun midang bochan timi hi thazaang der paohpaoh nih midang kan i bochan hna cu. A der ti aa hmumi paohpaoh nih midang kan do hna. Zeiruah kan i Laimi zong ah hin Israel miphun pawl he kan van i dan deuh nak te pakhat hong ummi cu miphun tlawm kan rak si. Annih zong hi khi zoh hna ulaw a pawng hrawng i Arab hrawnghrang in ummi vial cun an tlawm tuk ve ko si. An tlawm tuk ve ko si anmah cu. Mi tam cu si ve nem lam ṭung lo. An ral nih i biatak ti i an van ti hna ding ahcun mi tlawm bak an si ve cu anmah hi. Sihmanhsehlaw an vun kal taktak tikah ral an tuk taktak tikah khin zoh u law Six Day War timi an pawng i ram ngan ngan an tuk lio hna khan an ṭhuat an ṭhuat an ṭhuat hna niruk chungah an tei ko hna kha niruk chung bak amu an tei ko hna kha minung tlawmtam hin a rak dih tuk lem lo cu ma kha a zapi tein minung tlawmtam ah khan a rak si lem ve lo cu mu mah bak ah khan an rak biapi taktak mi vialte cu rak si ti si cu Air Force ti bai le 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 bai le tat kan ko la ti Maka an ca a rak biapi tuk i mah letter nih khan a rak teinak a rak peknak hna kha minung an rak tlawm te nain technology rak si ko tinak rak si ko. Minung tlawm bak an rak si ko sihmanhsehlaw Egypt te hna kha lio i a tei anmah nih cun ti awk ṭha lo cu a zei te hmanh va va nam ngam ding khi si lo cu va ti khawh ding bak khi si lo cu sihmanhsehlaw David lungput bak kha an nun ah a um i cuticun mi tlawmte an si nain an va kal hnawh tikah khan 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 teinak an rak hmuhnak te kha van chim ka duhmi si i cucaah cun kannih zong hi atu hi Pu John zong um i hika hin Pu Tling zong biatak tein vai a vong fiang pah ko cang rua te keimah nih ka hmuhmi te pakhat van chim ka duhmi cu conventional war hi te bak in hmai in anmah he conventional war pungsan in cun vai a rem tuk lo ti cu nan hmuh cia hmuh cia mi si. Asinain ka lung a tho a ṭhawng ngaimi le ka tha hong tho tuk ngaimi pakhat te balte cun atu ka le lei in a kaimi hna le a dangdang a rak kaimi hna an kham khawh tuk ning hna ka zoh tikah hin an kham khawh tuk ning hna ka zoh tikah hin tlang cungah hin vai atu ralhrang pawl kha raltuk cu an i ziak lo ti cu a fiang bak. A fiang bak. Kannih hi khoika hall in ka tlik lai, khawlka hall in ka chuak lai ti hi kan theih dih. Mah cu cun lam um lomi tlik khi kan ti kan ti khawh tukmi si. Kawlrawn nih a cawlcangmi hna an tli an ti kho bak lo mah khakha. Tlang hnih i let hna sela tlunnak an hngal bak ti lai lo. Kannih cu tlang hra kan i leh zongah cuka cun cuka tiva ka chuak lai, cuka cun kan chuak lai ti a theimi lawngte kan si. Ramlak kan phak hnu ah khin ramlak ah rawl um lo hmanh ah zeitin in dah kan nun khawh lai timi ramlak cang ai le nga kawl tuk tak kan ti nun kho ding hi aa tuaktan khomi kan si. Annih pawl hi an si lo atu ralhrang pawl hi. Cucaah cun atu an kham khawh ning nan nak zoh tikah hin tha thawh tuk ding a sinak cu biatak tein khika kan ram khi vei luatnak hon ti kho selaw zalonnak ti kho selaw a kham hi an ti khawh lai ti bak hi ka zumh mu an ti atu an ti khawh an tei ngai cun a pahnihnak ka van ten ka duhmi cu zei si rih ti si ahcun zoh u law atu i Mizoram lei kap lei paohpaoh luatnak kan hmuhnak zalonnak kan hmuhnak paoh an i nawh ning khi thinphang lei bak lo vanlawng an thlak dah bom thlak dah timi um hlah seh law an hna ngam bak. Asinain anmah ralhrang nih atu an uk lionak Hakha te hna zong zoh hmanh u an duh tik caan paoh an check ko hna khi an ṭih peng ko hin khi ṭihnak pei ah peng ko khi. Cucaah cun kanmah tin kan pen khawh deuhnak pawl ahcun an i nuam deuh ciahmah ko cang cu hi. Sihmanhsehlaw ralhrang nih a pen deuhnak ahcun an ṭih ko cu. Kha khi te zong khi progress te khi ti pakhat te kha van chim dah ka duhmi si. Focus van tuah tak ka duhmi cu zei si ti Israel miphun pawl nih Six Day War i le jang le tat kha biatak te biapi an chiah bantukin the Rome hi si ko te ka ruah cang kei cu. Zeidang ti lo bak the Rome lawng hi tha tin he te cawng hna seh kan cawnpiak hna seh a te khan rong an ti ma kha kha bantuk kha kha lawng bak kha focus kan tuah piak hna seh ti ka duh cang kei cu mah kha kha a tha tin focus tha tin tuah i biatak tin tuah i biatak tin research tuah i a thiam mi hna he vai biatak tin kha kha lei kha develop kan tuah khawh si si cun kan ṭhancho ter khawh si si cun aa thleng bak la tam tuk bak aa thleng lai ti ka ruah cu. Cucaah cun a zeidang a zeidang hi a biapi ve ko nain a zeidang a zeidang paoh kha pawl kha cu a khamnak ah ruat ko usih ti khi ka ruah kei cu. A khamnak atu i the Rome timi ah kha hi kan putling te nih voikhat lio hlan lio zongah an rak a hmasa bik te nan rak kan kalpi lio khan voikhat hnih te vau rong ka rak tel bal ve ka lung rak tho tuk mah kha project kha atu hi kei cu 70 18 kalpi ding si rua tiah ka ruah. Hihi nih hin change a kan pek bak lai. Change a kan pek bak lai. Cucaah cun khi midang bochan in midang bochan in dothlennak kal kha cu a si thiam bak lo. Atu kan dothlennak kan kalpi kan lam ah hin drone lei bak kha he tiah khalei tu kha focus kan tuahpi u law ti hi ka duh ko. Khani khan thil tampi a ti khawh lai ti cu a fiang bak mi si. Mah kha a kan zakip ah fimnak lei in thiamnak lei in a ti khomi hna pawl he tiah nan kan tipi si si ahcun hi nih hin luatnak asiloah zalonnak tiang a kan phakpi khotu lam a si lai ti hi keimah ka hmuh khawh tawk te khi ti mah kha te kha von chim ka duhmi si. Cun a pathumnak ah zei van pehtak lawlaw ka duhmi cu si ti si ahcun pei inferiority an ti an niam deuh i hmuhnak hi an rak hmuh an rak ngei ve cu. Annih miphun zong hi mu Israel miphun pawl zong hi mah kha kan tlawm caah ah kannih cu kan luat zong ah an kan dawi ṭha lai an kan tlaih ko lai i hei ti bantuk annih an ralkap cu an tam i an ṭhawng i an ngan i an ti ral do ding pakhat an va zoh ah khan dakaw an va hmuh ning a va dang lengmang mi cu annih cu an rak an ngan tuk ti a hmu mi le an ngan zong ah kan tei ko hna lai ti a hmu mi bak an i dang peng ko cu mu. Khi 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 inferiority timi kan tlawm caah, kan si a fah caah, ralkap ṭhawng kan ngeih lo caah, hruaitu ṭha kan ngeih lo caah, hriam ṭha kan ngeih lo caah timi kha bantuk i caah caah timi a der lei khuaruahnak kha inferiority an ti. Mah nih khan dothlennak ah khan a kan donh tuk mah kha a kan donh. Kan tlawm caah kan ralkap ṭha ṭhawng kan ngeih lo caah hei ti bantuk hruaitu ṭha kan ngeih lo caah hriam ṭha kan ngeih lo caah tu bantuk kha bantuk lawng te a der lei i hmuhnak kha dothlennak tuah lo tuah thok law law ahcun vei aa kaih lo ma kha kha a ngah bak lo a ṭha bak lo. Cucaah cun hika zawn te a niam in i hmuh timi nih hin hna a kan hnawh tuk. Hna kan hnawh tuk. Cucaah hin kanmah le kanmah hi inferiority timi ṭihnak pungsan nih vei a niam i a hmuhnak zong hi hlonh bak a hau. Hlonh bak hau. Cucaah kha pathum kha vei hi slave mentality an ti ti sal lungput bak si an ti ko cu sal lungput. A pakhatnak cu mindset of fear ṭihnak lungthin a ngeimi hna. A pahnihnak ah midang aa bochan tukmi hna. A pathumnak ah mah le mah a der le aa hmumi a niam i aa hmumi hna hi sal lungput a ngeimi an si an ti. Kha bantuk hi luat khawh si lo ti si. Cu lungput pathum cu tuzan ah hin hloh bak kan hau ko ti hi mah hi hi tuzan i a dotkhatnak ah ti van chim ka duhmi cu si. Cu kan hloh bak khi a rak hau. Kan hloh bak khi hau. Kha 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 tiang kha pu con van si ta rih sela ti tampi lawmnak ka ngei sau nawn te caan ka van lak. Se a tha tuk kan i lawm tuk kut beng hna usih. Kan i lawm tuk ah kan siapa hi ka hin amah nih van kan van i timhlamh mi tete kha van chim i a ṭha taktak i a van chim ṭhan lai cu zong cu amah nih van i timhmi ṭhiam kha van chim te lai caah van i tenh ta ve ka duh i atu van chimmi kha chim awk a ṭhat ko ahcun atu kha pakhatnak ah khan risk kan la ngam lo timi kha na van chim i ti kha zawn ah khan dothlennak kan tuah tikah kha mindset kan put si ah khan cun ti kha na van chim i cu kan mindset cu van thleng u selaw risk cu van la ngam u selaw zei cu dah kan van kar hlan pi awk ah timi kha chim awk a ṭha colh hnga maw? Vai na van chimmi kha ka van zoh i vai ah ramri hrawnghrang lut hmeo ne pe kan ti lai cu ti an i nuamhnak te hna zong tahchun ah na van lak i khakha fiang fai deuh in van chim lawlaw awk a ṭha hnga maw a ṭhat ko si ahcun na siaherhmi kha lang pup khin van chim ko law. Cucu pakhat. Cun a pahnihnak ah kha he khan a dot hnihnak zong kha van i khat ṭhiamṭhiam i midang cung i va i hngatnak timi te kha ti. Midang cung i kan i hngat tuk cun kan kawl hmanh hi kan ngenh kho men mi si. Midang kawl hmanh ah kan va luh khi hau i kan i tinhmi taktak kan focus taktak mi hmanh khi zei ka ti la khi caan khi ai thawn lengmang kho mi si midang cung kan i hngatnak timi te zong kha kha zawn te kha midang cung i kan i hngatnak kan lungput zong cu van i mer selaw zei cu dah kan lo hma ah midang cung kan i hngatnak nih a van kan zei ka ti la khi tlaiter deuhmi cu si timi zawn tete kha a dot hnihnak na chim dingmi nai tinhmi na message na peh tikah khan kan nganh tak sual lai tikah ka phang i kha zawn te kha van kan share ta ko law cu kho cun kan patling kan hate lai cun ka hin biahalnak kan lut colh i cheura cheukhat kong kha kan kan siapa ka zaangfah ten rak kan hal piak ta law timi zong kan um i an hnu ah kan van hal ṭhan lai cun van ral cunglei ral hi kan i ral kan i ven herh bikmi si i hi kong zong kha ruahnak tampi idea neimi kan pale nan si i kha zong kha nan van kan ruah phone te lai tuzan hi ka van thanh cia kan speaker te phun sau deuh kan thu thau te ko lai sau deuh kan thu thau te lai bia kan van ngei a thaw taktak i kan herhmi lawng te ka si phone i zei paoh sia sau deuh caan kan pe te lo zaangfah tein cun mipi hna kha ka van i ten ta ṭhan rih lai i uniform ca baka tuzan hi kan au kan ralkap minung pakhat uniform tal van i tel ve ning timi lungpu hna usih. Cu lungpu te he cun tuzan ah hin van kan zoh u ti ka van in sawm ṭhan hna. Atu hi kutsamhtu minung panga ruk sarih nan um cang. Kan farnu cincin na van update te lai i hla in na van kan lawmh piak te lai. I rak kan zoh mi rak lut thar mi vialte tuzan hi uniform ca an au mi si ti kha kan philh piak hlah u law minung pakhat uniform tal cu tuzan hi van chuah ve ning ti kha nan thinlung ah rak um seh ti kha kan van in nawl duh mi hna si. I kan siapa tu kha ka van hal mi kha minute panga hrawng hrang tein amah nih van kan share ta ṭhan law law selaw a van fiang tuk ko lai tiah ka ruah i. Vei si risk lak ka ti tikah khan zeidah si ti si ahcun khi mah cucu cucu kan tuah lai i negative thil mu negative outcome tete a chuak dingmi kha mah kha kha ruah i chon lengmang chon lengmang kha mah kha kha hmai a kan kalter lo tu a si ti kha ka chim duh bikmi cu si ko. Thil pakhat tuah ah vai khin hi ah hitin hitin a chuak kho hitin a chuak kho tiah timi ah khan positive le negative kha khi 50-50 sihmanhsehlaw negative kha focus kan tuah tuk 50-50 si le cangka ti cun kan con cang maka kha si loin khan maka kha si lo khamat khan nih khan hmai a kan kalter deuh lo hmai kalnak ah a kan donh kha kha tikah khan pei aa tlukmi a si ko si sia khan cun kha pawl kha cu risk lak bakin khan khi zei lai hmai i kalpi kha a biapitnak te ka van chim duhmi cu a si bik ko. Cun a pahnihnak ah depend midang cung i depend kan i tuahmi kong te ah khin zeidah si ti si ahcun mah khi khi atu khi Lairam kan cawlcangh tikah khin dakaw a caan caan ahcun Kanmah i plan ning in kal lio kan kalnak cu um ngai ve ko nain khin dakaw siizungzi ah kan caan khi a kal tuk i khika lei ah khin va siizung an hau khika lei siizung an hau i cuticun an si sual lai cuticun an si sual lai timi phannak le ti siizungzi tawl tim hi siizungzi he hin aa ṭhen kho lai lo nain ti kan i cu 70 hrawnghrang khi siizungzi peng khin kal hau kun khin aa um rua te ka ruah i Hruaitu kan i thimnak kong zongah siseh, mah cucun rian kan i fialnak kong zongah siseh, siizungzi khin kal kan i tim i hihi siizungzi tampi kan tuah chih pah tikah khin ti. A caan maw ti hna khi ka ruat, a kan dawn maw ti khi ka ruat. Dang khi mah cun makhan khan vei vei zong khi cat depend mah nih khan tampi depend a kan cungah a kan tuahter le midang khi mah kha a Mah kha kha khan kha bantuk nih khan si kha bantuk caan te zong ah khan Greece lak pah khi ṭha ko cang lo maw te ka ruah ka pet pet ta ta ten ti a ti hnga mi nih a ti hnga mi nih khan mah kha kha a ti zong a ti kho mi nih khan vai kalpi chung caan a si ko rua ti khi ka ruah lengmang cang. A ruang cu ah hika lei hi van ti pah ve hna lo ahcun eh, an lung cu ti cun a um sual ah eh tiah ti i a min rian kha kan i pe kan i phaw hna tikah khan kan dothlennak hi khan ha pawl nih khan a caan a rauhter tuk. Mah kha zong kha ruah chih hau rua te ka ruah. Mah cucun tlangcung mi hna he i bawmh lo ahcun eh Kawl lei mi he PDF pawl he i bawmh lo cun eh timi lungthin kan ngeihmi zong he khin midang bochannak khi anmah cawl tikah cawl hnga ding phun khin kan um cu. Anmah tei tikah tei ve hnga ding mi phun khin kan um cu. Anmah tei lo cun tei lo ding pungsan khin ti. Anmah ngawl cun ngawl ve ding pungsan in kha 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 a uak lo ka ti. Uak lo. Kan kanmah kan ke bak a dir hau. Kanmah kan ke cung bak a dir hau. Kanmah e kan goal cung bak a dir hau i focus tuah hau i kanmah i kan decision kan goal cung le kan va i kan i tinhmi cung kan dir lawng kanmah decision kha kan chiah khawh lai cu. Kha kha zong kha biatak deuh in ruah hau rua ti hi ei ka van ruahmi te kha van tenh ka duhmi cu si ko seh kui con ka lawm. Se ṭha tuk. A ṭha tuk. Kanmah le kan lohma bak kha zoh i kan ṭuan hnga dingmi kha ṭuan ko sih ti kha si. Midang cuanh lengmang. Fawinak cun kan innpa cawlcangh ning zoh lengmang lo tein kan i tinhmi taktak hi khulrang deuh in tlikpi cang ko sih ti kha si. A ṭha tuk. Ka hin kan pa le bochanmi si an chimmi hi biapi taktakmi si. Kan i lawm tuk zei paoh si ah hin kan putling an van halmi zong kha um ve i kan thawk ka chim cia bantuk khan a kan kip kan i ruah ko hna lai i ka hin van kan ka van hal hlan ah update te kha van update ta ko si law nau chin van kan update piak ta law tu hi minung kan van kai deuh ngai cang minung 270 hrawng kan phan i 300 400 hrawng tal van phan deuh usih law ti kha ka duh van am chin lengmang i a kan share piak lomi nih khan rak share deuh ṭhan u law tlangau zong sau deuh kan ṭhu te ko lai i nau chin nangmah va kan update piak ta law. Siseh, hello hello, Kawlram maw? Kawl nan thei kho ma? A ra ko ra ko. Hello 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 hello. Oh, eh. Sorry se keimah lei ko din tak lawng khin a ra ca khan ka vun remh ta. Emmanuel Farm Baptist Church nih dollar 1000, cun Raltu Cinzah nih dollar 100, Sanzi 50, Duhkhar 50, Mong U 50, Suithai dollar 50. Hihi tutiang kuda sam cang men si lunglawmnak zapei vun beng piak ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Petu vialte pumpak chungkhar nan cungah Pathian na le zan thluachuahnak in pe ko hna seh. Lunglawmnak tampi ka nei. Siseh kan i lawm tuk. Uh, kan patling ka hin hal dingmi te uh, question van tial ka van hal lai cu cun ka hin atu phaisa thawhmi hna van lawmhnak ah nau chin ni hla pakhat van kan sak piak te lai. Palewa lei CNA pawl tam nawn te an chuak i an chuak ti thawng kan theih i cucu CNF cungah an lung lungfah dawh a si i cucu zei ruang dah a si timi kha a kan chim kho hnga maw ti kha si i a comment ah khan fiang ngai khan a van tial cang ko i khakha kan patling lei in a van chim dingmi van leh dingmi hna um hnga maw ti kha an question si ka kha tawinak te zong van kan let ta law cun van chap chih law ti ka duhmi cu tuan deuh ka van in a hal pahmi kha atu nang khual tlawn tlunka kha suruai ka kha platinum club hei ti bantuk gold club hei ti bantuk le a diamond club timi tete kha min bunh in van cawl cuahmah a si i hihi hlawhtlin dawh kan si maw zeithla kan lawh timi te kha thawngpang ṭha zong thanh awk na kan nei theo lai ti kha zumhnak ka ngei kha kan kem chih te ko lo. Hello, siseh, bia tu hi ka bia bian kan halmi zong kha van tam le kan pastor pa nih a kan chimhmi te kha ka lung ka lung a van khoih ngai le mah tiang khan ka van chim khawh tawk ka van chim ka van kai thluahmah la mu. Bia number one ah Paletwa lei CNA a chuakmi hei ti bantuk hi Paletwa lo zong hi hmun dangdang khan a chuakmi an um len ko. Le lungawi lonak hi lungawinak nak hin a langh ning a fak deuh tawn le cucu minung minung 50 hei ti ko selaw minung 50 lungawi i ṭha te CNF nih kan zohkhenhmi kha nakin cu thawngpang nakin lungawi lomi pakhat thawngpang kha a thang deuh tawn. Cucaah cun CNA chung a rak um tikah kan theih bantuk kanmah CNA lala zong cu kan har ngang cu aw. Duhning kan i zohkhenh kho ve lo cu mu. Hmanten khem zong khi van tuak ko law minung 700 hrawng cu zungzal an um le minung 700 khi pe rawl van i pe hmanh u hiti van tuak hmanh zei tluk in dah a chambau khi mipi nih kan lung a piang kho ko lai. Cuka cuka lak ah a rak i telmi mi cheukhat kha cu bei pakhat khat chambaunak a neimi an rak um hrimhrim lai. Cu tikah cun minung kan tam tikah khan an duhning bantuk tein kan zohkhenh khawh hna lo ruangah zong si kho. Cucu an lungawi lonak hi a tam ngai. A bianabia ah hlanlio ah CDF tampi kan zoh hna le atu ahcun a rak kan chuahtak tu zong an um mu. CDF dai hei ti bantuk, CDF Kanpetlet hei ti bantuk zong kha kan rak zohkhenh ko hna. Hriamnam zong heh tiah kan bawmh hna, phaisa lei zong heh tiah kan bawmh ko hna. Asina belte an lungawi thlu hlei lo. Ral dohnak ah hin lungawi i i zohkhenh a har bak. Mu hohmanh nih an duh ning tein tlamtling khit in i zohkhenh khawh a si bak lo. Zeicah ti cun kanmah hmanh ho CNF hmanh ho ai todel ve lo cu a si kho ve lo cu mipi nih CNF zong kan bawmh tuk ko te kan ti cuahmah bu ah zeitluk in thla a chambau rih. A chambau tuk hringhran rih cu. Zeicah ti cun raltuknak cu a man fah tuk caah a si mu. Khatle khatle thil a si lonak ah a kal ruangah khan si lo na sinak te khan har le fe bu tein a kal cuahmah atu zong uniform cawknak tiang hmanh kan har cu mu. Cu bu ahcun midang a rak rami a chung hong lutmi pawl kha lungawi ko in zohkhenh khawh an si lo tikah kha bantuk lungawi lomi cu cun va luh hnu i ruahnak CNF kha a ngan tuk a ṭhawng tuk ti ruahchannak a nei i a va lutmi kha a hmun van phanh tikah rak ṭhawn lo cun lungdong mi zong kan um. Keimah zong hi CNF chung i ka va luh tikah hin ka ṭhawng an ṭhawng tuk ko rua CNF cu an ṭhawng tuk ko rua cu ti kha ti ti bochan bu te khin rak lut ning la tu hin CNF hi ka ka ve ka chuahnak hi sau tuk cang la. Cunak nak cun kan ram chungah CNF lo cun a si kho lo hi teh a dang pawl bochan ding an um bak lo hi teh cucaah cun CNF bak in kan i fun hau ko timi lungput te kha neih lo ahcun chuah le zam kha a fawi tuk. A bik in atu ah C, CDF tampi hi CNF i an rak luh tikah hin an celh bak lo, an zam lengmang, an chuak lengmang. Cucu nih cun CNF kha an va thangchiat duh ngai hoi cu. Zei ruangah ti cun uh, CDF an um lio ah khan annih cu bei control nak tang biatak te control nak tang ralkap sikan chungah khan an um ve lo. Kannih cu CNA chung an rak luh cang ahcun thawh tik cu te thawhter bak kal cun kal bak aming bak khan a kal tikah khan khakha mi tampi nih cun an celh bak lo si ko khakha tampi CDF pawl an chuahnak si mu CNA hong lutmi pawl mah bantuk lak zongah khan tu nan van kan halmi chungah a rak i telmi zong si kho men hika si bei ah a chungah khan khalo lei in lungawi lonak zong an rak nei kho men CNF zong cu ti ko si law 100% in a hmaan ding te dingfel tein a kal thluk ve lo mipi zong a zohkhenh kho ve hna lo cu dingfel lo ka tinak lei si lo khan mipi kha nuam te le vei anmah duhning tein kan zohkhenh cawk kho ve hna lo kan zohkhenh kho ve hna lo cu lakah cun CNF chung zong ah khan mi ṭhalo zong an rak um kho ve ṭhiamṭhiam ko cu kha ca kha bantuk he khan ai ton ruangah khan a chuakmi zong kha an si kho men cucaah cun fiangfai te cun ka van thei lo nain tamawn a chuakmi CNA zong cun um ve ko e an chuahnak a ruang cu an duhning supply hna kan pe kho lo an duhning bantuk kan zohkhenh kho hna lo sikan tang i um a celh lo mi hei ti bantuk kha a chuakmi kha tampi an si cucaah cun kha chungah khan ai tel ve theo ko la dah ti khan a lungawi lomi pawl an i tel ve theo la ti kha ka van ruat si tu zan caan ah Kha te kha cu biahalnak kha tikhan hei si ko seh law a van fenh kho maw fiang kho lo dek cu ka thei lo le. Uh, hi ka hin kan pastor pa nih van chimmi kha ka lung khan a van lut ve nga le risk lak timi ah khin Pu Zoram Thanga uh, Mizoram Chief Minister nih CNF hi tha tein a kan ti lengmang ko. Chinram ah cun holh a tam tuk, miphun khan an tam tuk tikah khan lungrualnak a um kho la lo. Cucaah cun nan van i funtom len he ti nan sawm len hna nan van i fum ten lo zong khin biatak tak ṭhawng ai cun nan i funtom kho la lo. Zei ruang ti cucaah cun a ṭhawng cem la a timi pakhat nih khan biatak te khan kalpi ko u. Cutu cuti tu cun ral tu khan nan tei deuh la ti khan a rak kan ti bal. Zeicahti cun Mizoram chung zongah khin miphun tampi kan um lai, kan um tuikuk, takam hei ti bantuk kan um le kha pawl vialte kha kan i sawm hna le meeting tuah ahcun kan ṭhawng ngang ko nan raltuknak taktak ah khan nan nih nan ṭha lo hei ti bantuk i complain tuk ta kha tam tuk le cucaah cun a donghnak nan si kho ti lo kan ti caah duhlian holh a hmangmi paohpaoh nih biatak tein kalpi ko si kan ti le kan sawmmi dangdang pawl zong kha sawm duh lo kan kalpi hna le kanmah duhlian holh hmangmi bak i kan kalpi hnu khin biatak tein dothlennak kha kan ṭhawng le hmual kan nei kho timi khi kan experience caah nan CNF zong nih khuachak lei mi zong nih ṭha tein i ruat u law zei hi dah a ṭhawng cem la timi nan ruahnak kha bu ah khan nan zapi tein i fun i tim ko u cu lo i a dang in nan i ṭhek ah nan ṭhawng kho la ti khin ruahnak a rak kan pek bal. Cu ve bantukin van tuah ko law Chin Chinram chung a hriamtlai phu chungah aho sinah khin thla kan i kan i but ne lai. CNF sin i but lo ahcun a dang pawl cu ruahchan ding ngaingai um lo cu. A hramthawk ka ah C CDF hna cu an hong tam ngang le CNF nak pan khan an tam deuh. Asinain an zor le thonghra simi hna kha 300 lawng an tang. Sawng a 60 te lawng a tang. A tlaumi hmanh an um cang mu. Kha bantuk a si tikah khan tu tu hnu ah zeitluk in thla an zor rih la van tuak ko u. Kha ca khan CNF lei tu kha cu huamsam tein kan ṭhang ciammah ko. Tuan deuh le bang ah cun CNF nih khan CDF pawl biatak tein kan bawmh tik hna khan anmah tu kha ṭhawng deuh le bei deuh khan i ruah peng si tikah mi cheukhat nih an holh ning le bang ah cun kum nga pa te ka zumh deuh kum nga pa te ṭhawng deuh hei ti bantuk khan an ti lengmang asinain a donghnak ngaingai cun huamsam tein result kha a chuak chin lengmang ko lai. CNF nih hin sakhan tingnak zong ah hin tu hlan ah biatak tein kan kalpi le sakhan hme tete kan tingmi vialte hi zeizat remruam dek si kan thei ti lo kei zong mu a tam bak kha ca khan kha thilri kan lakmi vialte zong siseh atu hin ti ko sila meithal hna cu cawk kan hau ti lo cu a tam tuk cang le meithal kha cawk kan hau ti lem lo. Cutluk cun meithal hna cu kan ngah cang. Kan i thok ka zei huaha cu kan si ve lo cu ngaingai ti si law kum nga pa te ka, ka, ka zumh deuh hei ti bantuk hna a kan holh hnawhmi nih khin thil khi an tuak lo cu CNF zong ngaingai ti cu kum nga lawng kan si tiok khem thio kan si ve ko cu kha min ong hlan ana ting hlan vialte a hau meithal chai kan thawhmi vialte va um ko hmanh seh law raldohnak tlak ngaingai hriamnam kan mipi nih kan tho bak lo cu phaisa kha cu cun kha hrawng hrang ai thok mi te kan si ve ko cu kum ngai ai thok mi te khan khi si ve ko CNF hi cu ko nih cu mipi phaisa thawh mi vialte ka heh te tindan kan pek hna rawl kan pek hna uniform kan pek hna a um hmun ah kan thlah hna ral kan doh pi rih hna cu nih cun eh kanmah pe kan si an ti le an ti cuahmah kun an zor chin lengmang an zor chin lengmang le tu cu CNF hlei lo bochan ding ngaingai hi kan nei bak lo mipi zong kan i fiang chin lengmang. Cucaah cun aho hi sinah hin thla kan lungput kan i ṭhumh na timi khi mipi zong nih kan fian a hau cang. Le kan pastor pa van chim chungah risk kong ah hin risk tlak lo ruang hin ti ko si lo kan pu le pawl zong hi kei cu a bik in puzing zong na nem tuk le na nem tuk le cucaah cun kan ṭhawn lo nak si ka ti tawn le ke risk lak hi kan duh tuk ko nan CNF nih risk fak tuk kan lak pi cun mipi kha mipi hmai zoh a hau mipi bochan lawng i a kalmi si hmun dang in drug zong kan zuar ve lo thil dang in phaisa luhnak zong kan neih lo tikah khan duh ning in kan ṭhawng lo cu mipi kan lung oi lo ahcun kan dih ko la cu te ti ruangah risk fak tuk tein kan rak la ngam lo cu ruangah cun midang nih zei zei huaha khan rel lo si ne cu zeihmanh rel an si lo hei ti bantuk khan kan ti le kan i chuah sualnak a tam tuk ma ruangah mu risk kha biatak tein rak la si law hinak kan ṭhawng deuh ko hnga asina belten tu hlan ah khan CNF nih ai palhmi a tam leng luang kha vialte kha tu cu fimnak ah kan hman kan i palhnak kha cucaah cun palh lo ding ten ṭhawnnak ding in tu cu kal chin lengmang ten kan ṭhawng tuk. Cucun CNF hi Pathian nih thluachuah a pek bak ka ti le kha van ti ko si law Min Aung Hlaing nih ana van ting le phaisa cu vaurong kan van dir le check hmanh i deposit cawk si lo. Keimah sin hmanh i check deposit cawk rak si lo cu tluk cun phaisa rak lut. Vauruang um lio ah hin ting ruk le thong 20 le thong nga keimah sin bak ah a lutmi si khakha ka kuat dih atu si khi vei pawl CDF ca siseh tu meithal cawknak vialte keimah hrimhrim nih khan tikhan biatak tein kan rak kuat le kan rak cawlcang kan ṭhawng cu hnung kan van kal le CBC USA nih CNF cu kan zoom hna lo ti si kaw anmah nih ṭawn an van lak ciangmang le zeitluk in dah mipi lungthin a rawk mu a poi ngai cu cucaah cun ngaingai ti si law Baptist pawl he CNF nih khan ṭihzah tuk ding an si lem lo cu si si uh, beitu kha CNF tu khi cungah khan kan chiah ding si kan miphun caah luat ding si timi tu khi mipi zong nih kan lungthin ah khan an um a hau. Atu cu CBCSA tu nih kan control kha ah timh tikah khan ai chuah sualnak zong kha si. Kha ca khan amah experience lo le mah zawn lo zong ah khan thil a rak kal sual ruangah mipi lungthin kha hong zor ciammam le phaisa kan tho duh ti lo le kan har ning a har ning khuaruahhar si. Cu phaisa thawh duh lo mi nih tu hi a van kan vei hi aw kan har chi hi aw cu cun tlawmpal ah kan hong kal le tu ri hrawng i dohnak hong chuah hnu phaisa tlawmpal hong chuak hong nung ṭhan cu cu lo le bang se lo kan lo la le khati khan kan van kal le atu cun hong ṭhawng chin lengmang le mipi hi an lung a pem cang ning cu nai kan khual tlawnnak kong kha update ka van tuah cang hman la Mipi an lungpem cio le khual kan van tlawng le atu ah hin tu kum chungah hin CNF nih zeitin thlafan kan kawl la le kan hi kum hi Chinram chungah hin ralhrang vialte zeitin thla kan thenh khawh hna la kan thenh khawhnak kum ah i puang sih ti kha tim timhtuahnak a nei. Cucaah cun mipi nih phaisa kan thawhmi a tam i ṭha te hriamnam kan i zalh khawh a si cun tukum chungah hin Chinram chungah ralhrang thenh dih timhtuahnak kan nei. Cu cu lakah cun mipi nih zeitindah phaisa thawhnak ding kan ti ahcun Diamond Club kan ti le thong 12 in a cunglei a thotu kha Diamond Club cun Platinum Platinum ah hin thong nga cucun gold ah khan thong hnih le zanga cucun silver thong khat le zahnih mah kha kha ho paoh kan hal dih hna la kan tuk dih hna la ti si rianṭuan mi paohpaoh Le khual kan va tlawng le nai cu hi kan pastor pa te khua Columbus lei ah kan va kal le Dayton in kan van thok le an tha tho ngai bia kan van ruah tik hna hin kum dang i ngai duh setsai lo ummi zong kha um lo khan an hong chuak hna le bia kan van i ruah cang cu kanmah lei hmanh i chim tuk zong hau lo nanmah bak nan kal lo nanmah lawng bochan mi kan neih cang hi nanmah nan cawl lo cun CNF cawl lo cun si kho ti lo hi cucaah cun biatak tein kan cawl la kan tha tho tuk an ti le thong hlei nih a tho mi hmanh Columbus ruangah paruk pasarih pi an um cang ko cu colh in Khatluk bak khan tukum chung hi CNF ca hin mipi zong thazaang chuah an i tim. Kan thawhmi vialte Columbus chung i kan thawhmi kan kholhmi vialte kan kalmi vialte ah thong nga thomi zeizat cu ka thei lo thong nga thomi an tam ngai thong 12 kum khat chung ah thong 12 ka tho la timi kha ahohmanh an um lo thong hnih le zanga in a cunglei lawng te khan si dih. Cucaah cun kha chung hmanh khan tam tuk a chuak. Cucaah cun tukum chung hi CNF hi a paṭha lai. Cucaah cun kan ral kan ral dohnak zong biatak tein kan ṭhawng la. Tukum chungah mipi ai kammi a zeimawzat cu a thomi zong kan um cang. Tukum chung i a chuahmi vialte nih hin kha phaisa chuakmi nih khan a herhmi kan van i zalh la le tukum chung ah hin tuan deuh a chuah khawh si le tuan deuh ral kan tei la tlai deuh per si lo va tlai deuh lai. Khati si tikah khan Mipi zong tu hi cu CNF lo cun bochan ding kan nei lo timi an lung a pian tuk caah biatak tein ka ṭhawnnak ah khan mipi nih thazaang a pek caah khan a kan hman hrimhrim la timi zong kha ruahnak kan nei. Cu ve bantukin CNF zong nih mipi bochanmi si ding tlak tiangin tu hi cawlcangh timhtuahnak a nei ti zong kha update van tuah chih ka duh le cu lawng zong silam pakhat khi update ka van tuah duh le tunai kha drone kha biatak tein kan pastor nih khan a van chim caah khan van update ṭhiamṭhiam ka duh le drone hi ve min Aung Hlaing nak hin cozah mu Kawl cozah nak hin CNF hi kan advance kan advance na kan chim hna lai khakha Min Aung Hlaing nih ana van ting thlu bakin COVID lio khan kan thok cang drone hi. Mah khan kan thok i kanmah cu COVID lio khan ho a cawngtu zong kha kan kal le COVID in an rak zaw dih le kan cawntermi hna kha mu kan rak kal le kha bantuk COVID i zawt i quarantine kan tuah ta thul kan vei thul eh khatluk buai tiang khan kan rak cawng hmasa cu. Cu ruangah cun ho mah kha kan awngmin ruangah khan nan theih ko kha Halkha lei luh ai timmi Falam le Halkha karlak ah vei kan rak kham khawhnak kan rak hrawh viarnak hna kha kha pingia kan hman ruangah si cu kan rak thiam ruangah si cu. Cucun a dang pawl paohpaoh kan ral dohnak ah drone lawng ten tu ti si law kan tei hna. Kan American ram le ram dangdang ah khan technology a thiammi engineering tampi kan neih caah khan mah pawl thawng khan tampi kan ṭhanchonak zong kha si le cucun cu lawng zong a si lo le atu i kan van hmanmi suicide pawl zong kha kan thiam ko. Asinain belte nih chuak ngai bantuk pakhat a simi cu Laimi hi vitamin kan chambau tuk ko rua ka ti tawn. A ṭha taktakmi suicide a tuahmi atu Ukraine nih an hmanmi pi ngia khi COVID chan lio ah khan kan rak cawng cang cu kan theih cang. A hman zong kan hman cu. Asina belte a har tukmi cu khi a mawngtu khi a hmai khan man belu ti i a nakmi i bunhmi um khi mu. Mah khi khi i bunh i mongh a si tikah khin mah khi khi kan vitamin a bau rua ka tinak a si. An celh bak lo. A mawngtu pilot kan i hmuh kho lo. Khakha a mawngtu paoh nih khan van mongh tikah khan an lung mit le an luak hna luak motor rit bak khin an ri cu. Mah te cu pilot nih khin kan har ruang a si. Le cu ruangah cun drone kha kan awngmin tuk ko bu ah hinak a ṭha ko timi kan van ruahmi Ukraine zong nih ai awngmin pi bakmi kha atu hi biatak tein kalpi ṭhan kan i tim. Cucaah cun Min Aung Hlaing nih naite ah ka van chimmi Min Aung Hlaing in kan invest nak cu ti kha lio khan rawn kha zeihmanh an kan kham kho lo. Atu cu kanmah nih kan ti ciami system kha Russia le China a va kal le bomb a va hal hna le kha system tu kha khan a van kan ṭhuat ve hoi cu sinain anih cu tam tuk an van neih a powerful deuh tikah khan mah ruangah khan kanmah zong kan i rawk deuhnak tu khi thimi tete zong kan van umnak ai hliammi te zong kan van um deuhnak si cu. Cucaah cun khanak i kha bantuk kan rak hman ciami ko hmanh nih khati a van kan ti ṭhan a si cun khanak a ṭha le a ṭhawngmi tu hi kan nei ko rih system biatak tein kan kalpi ṭhan lai. Cucaah cun tukum chungah hin mipi kan tha tho seh, kut samh hna sih, Ramdang ah ve Pathian nih kan ram le kan miphun humhim ding in a kan thlahmi si. Tel lo zong ah lo ai tel lomi cu mah te hi Bible caang ah van chim ta ka duh ve. Profet Samuel nih Saul siangpahrang Saul kha siangpahrang ah a thim. Siangpahrang kha a si colh lo. An khua khan a um. An khua va um tikah siangpahrang bantukin meral ṭha pawl nih an zulh le an inn ah a va kal. Cu tikah cun anmah khua Gideon khua i ummi pawl mi cheukhat nih cun Saul te pawl hna siangpahrang hi va si a si kho lo an ti an nehsawh zei ah an rak rel lo. Le cuticun Saul zong cu siangpahrang si rih lo khan lei a thuang. Lei a thuang nikhat cu a lei thuannak in caw kha van i hruai hna la hong tlung. Hong tlun tikah Israel mi pawl cu an rak ṭap ciammam le mitthli he an rak um. Cu tikah cun Saul siang Saul nih cun a hmuh tik hna zia hi an hrut maw zei hme hiti nan um zia ti ṭah nan ṭah a van ti tik hna khan khakha Israel mi nih Evangelist i a ummi Israel pawl kha Ammon siangpahrang Mahas nih thah dih le nawn dih a timh hna le cucaah cu tikah cun tu hi a van panh thluahmah hna le kha tikah khan Evangelist i a ummi Israel pawl nih khan Mahas cu an va ton tikah an va ton i kei nanmah nangmah kut tangah kan um ko lai na sal kan ṭuan ko lai nangmah duh ning tein kan um ko lai cucaah cun vei ni sarih chung rak kan hngak law vei ah decision kan in pek lan ti cucu zeidah a si ti ahcun Mahas nih khan a si cun keimah kuttang nan um ding sin Israel mi vialte keimah leitang nan si ti kan theih khawhnak ding ca hna ah nan orhlei mit nan i khoih dih lai ti si ko orhlei mit i khoih dih cu ṭihnung tuk cu mu cu an ṭih ruangah cun Saul te khua ah khan an ra i an hong chimmi kha an ṭahnak kha si. Cu tikah Saul nih khan a thin a hang tuk i Pathian sinah khan thla cun Pathian nih Thiang Thlarau van umpi le a thin hang tuk le cu cun risk kha van lak mu very risk sawsawh hmanh si lo kan pastor chimmi kha si risk man ah a ngan taktakmi risk si zeidah si ti cun ai thawh zau le thaizing ah Ammon siangpahrang misual pa Mahas kut in chun hlan ah chat nan si la a ti ko cu risk bak si a ngan tuk mu a ṭhawng tuk mi siangpahrang kha bantuk va ti kha cu big risk bak si sihmanhsehlaw Pathian ai bochan ahcun zei a caw kha a thah le Israel miphun kha a sa kha a phawt hna. A phawt hna le pakhat pakhat hnu khan a phawt hna le cu sa a phawtmi ai lakmi cu zeidah a si? Na biachimmi na na thil nai timhmi ral kan domi hin ka lung a tling kai tel ve lai kan do lai kan ral cu kan tei lai timi a timi phun kan si. Sa ai lak duh lomi kha an um ve. Sa ai lak duh lomi pawl kha mi ṭhalo pawl an si. Cu tikah cun an zapi te an lung ai rual ve lo tinak si ko cu. Cu tikah cun Saul nih khan a ralkap pawl ai sawm hna i vei cu Ammon siangpahrang vei kha Mahas kha an va doh. An va doh tikah cun an hnu len an va ṭhuat ciammam i an tei tuk Pathian nih bawmh hna an tei tuk hna ning an ṭhek an ṭhek dih tam tuk an va nawn dih hna. An i ṭhek tuk ah hin minung pahnih a um ṭi hmanh an um lo ti si. Cu tluk tuk an va tei ko cu. Ral kha an va tei tik an hung lawi le zeidah cang. Cu tikah khah sai lak duh lomi Israel mi pawl mi zeidah nan si? Mu Saul siangpahrang zei rel lomi kha mi zeidah nan si? Thah dih le nawn dih an rak timh hna kha i rem lonak tiang a chuak kha. Kha bantuk khan CNF zong nih hin tutan ah hin tangka kan tukmi raldohnak ah ai tel duh lomi zei a rel huaha lomi cu ni ni khat cu hihi tuanbia nih a chim te lai. CNF cu ti ko si law atu ah hin mipi nih kan bawmh lo zongah a kal peng la tu hlan zong mipi nih kan bawmh lo a kal peng bawmh lo zongah a kal cuahmah ai tim mi si tu ahcun ralkap tampi nei hmunhma zong a nei ve ko sor zong tampi a nei ve ko a kal ṭhiamṭhiam la cunak cha cun kan miphun le kan ram kan luatnak ding caah Saul siangpahrang nih sa a cheuh i a rak i lakmi bantuk kha kan si ve cio hau. Cucaah cun khika i Columbus i kan va kalnak hi a um, mipi an tha thawh bantuk khan mi zapi te kan tha thawh hau. Mi cheukhat lawng thathawh lawng nih ral kha kan tei kho lo caah cun ramdang ummi vialte kan ṭanṭi si cun hihi a rauh hlan ah kan ral hi kan tei khawh ko la. Cucaah cun biatak tein kutsih in kan kalṭi hau. Atu zong Kalaymyo lei ralrami vialte minung thong hnih hrawng cun sila cu chung a thi mi an tam leng luang cu lakah cun atu ah hin mipi nih phaisa kan thawhmi cikcek vialte nakin ho anmah sin i hriamnam kan ngahmi a tam deuh cu a man zong a fah deuh cu cun Pathian nih kan umpi kho ral tei kho ding dirhmun kan si ṭhawnnak zong kan nei ramdang ah sor tampi kan nei kan ṭanṭi cun kan ral hi kan tei hrimhrim ko la cucaah cun biatak tein ṭhawng ko hna sih timi kha ka van in sawm duh hna cu vial cun ka bia ka donghter la tampi kai lawm. Na lawm tuk kan pek hna lai. Se kan patling khan oven ong ko lo chakate. Uh, atu nan va tlonnak ah khan ti mipi lei uh, phasan thaw ning thawngpang tha te van kan that mi kha tuan deuh khan thong hlei hnih ai kam mi hmanh thong hlei hnih ka sang cem ste kha kha platinum club ti sura ka ti kha kha thong hlei hnih ai ai kam mi hmanh khan tampi na van ti na van chap than ah khan thong hlei hnih ai kam mi khan um lo thong hnih le zanga cung na van ti than i ka van in hal duh than mi te cu thong hlei hnih bak ai kam mi kha an um maw uh, pazat men si na van ti kha Thong hlei hnih ai kam mi hi panga hrawng cun si. Ka ve thong hlei hnih ka timi silole thong khat le zahnih kha a niam cem si. Silver silver hmanh kha a pemi hohmanh um lo. Silver a cung lawng te thong hnih le zanga a cung lawng te kha ai kam mi ai tho mi an si ka timi kha ka chim duh mi si. Se tha tuk. Khan ha cha khan kut van beng tau se ti kha ka van duh. Kha kut beng hau se. Kan lawm a avaya kan miphun ca bochan awk tlak taktak an si. Ka hin tlang au nak hrimhrim ah hin keimah duh ning lebang cu an min khi van update thluahmah hna usih law hmailei kan i zuam te lai i cu hna chungkhar nih thong 12 kan miphun dothlennak ca ni kam thong nga ni kam thong sarih ni kam thong hnih ni kam ti kha van langhter khawh lengmang kan i zuam te hna lai i an cungah kan i lawm taktak. Hawilei i an ngeih ruangah an pekmi nakin kan miphun dothlennak ah kan pek lo awk a ṭha ti lo timi lungput in an pekmi si lai tiah khan kan zumh i Pathian a let tampi in thluachuahnak pe hna selaw kan lawm taktak. Kan pale zong zoom hna usih sian rianṭuannak atu van chim lengmang kha kan pale nih he tiah a chungin khuan khang an cawlcang i cuticun kan i zuam cio hna lai i kan duh bikmi teinak zalonnak luatnak timi kha kan hmuh ko hna lai. Hi lio ah mipi nih zumh ngam ve i bochan ve zumh ngam ve zumh ngam timi kha rak biapi taktak mi si. Rak soisel rak dohnak in kha rianṭuannak chung tu i fun in a ṭhawn chinchinnak a thazaang chuahṭi kha biapi mi si. Sile ka i ka hin update kan van neih chap mi um sile chinchin van kan update piak lai i hla pakhat in van kan sak piak lai i cun ka hin kan special guest kan pa Reverend Dr. Chan Sum Hei sinah kan van kal ṭhan lai. Siseh, update pakhat te vun i chap. Cungthang dollar 50 vun i chap lunglawmnak zapei vun beng hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih le zain thluachuah in pe chin ko seh. E atu ka rak sak dingmi hla hi ka saduhthah ngan bik timi si lai. Vawlei ka nun chan tawn tiah ka saduhthah bik cu vawlei sui le ngun le chaw le va a si lo chungtling tein van nun cotu chungkhar si i vancung pennak dirtu chungkhar si ka duh bik ko. Vawlei tahnak in sifak bik kan si zongah dawtnak in a rummi chungkhar si ka duh ee. Maw Thlarau Thiang ka bawm law kan innchungkhar hi vawlei ah van lawmnak hmangtu kan siter hram mu. Vawlei ka nun caan tawn a ka ṭih bikmi cu sifah le maw. zat pinah buai le bai lawng rianmi van nun ngei lo chungkhar dawtnak ngei lo chungkhar vawlei ah hell ram nun hmangtu khi ka ṭih bik ko. Vawlei tahnak in sifak bik kan si zongah dawtnak in a rummi chungkhar si ka duh ee. Maw Thlarau Thiang ka bawm law kan innchungkhar nih vawlei ah van lawmhnak hmangtu kan siter hram mu. Vawlei ka nun caan tawn te ah ka ṭih bikmi innchungkhar cu hihi a si. Chaw le va in rum ṭung Pathian dawtnak hngal lo porhlawt le ruam kai i khat le khat ral thawhnak innchungkhar khi ka ṭih bik ko. Vawlei tahnak in sifak bik kan si zongah dawtnak in a rungmi chungkhar si ka duh ee. Maw Thlarau Thiang ka bawm law kan innchungkhar nih vawlei ah van lawmhnak hmangtu kan siter hram mu. Vawlei ka nun caan tawn ah ka hngar bikmi cu mah le chan tawk te ah lawmzia a thiammi chungkhar le toidornak le pangpar dawtnak aw nem te he chungkhar vanram sertu hna khi ka hngar bik hna ee. Vawlei tahnak in sifak bik kan si zongah dawtnak in a rungmi chungkhar si ka duh ee. Maw Thlarau Thiang ka bawm law kan innchungkhar nih vawlei ah van lawmhnak hmangtu kan siter hram mu. Maw Thlarau Thiang ka bawm law kan innchungkhar nih vawlei ah van lawmhnak hmangtu kan siter hram mu. Hello. Kan i lawm tuk. Nau Chin nih Pathian hla dawh taktak van kan sakpiak kan i lawm tuk. Siah cun ka hin kan guest speaker kan pa Reverend Dr. Chan Chum he sin kan van kal lai i cheuhra cheukhat kong zaangfah te kan hal piak law timi an um i khattu kha cu a donghnak bik ah an donghnak bik tu ah kan van i chiah lai i raldohnak a cheuhra cheukhat pek le pek lo kong si loin Biakam Thar ah cheuhra cheukhat pe u timi a um ti lo timi hi tulio online ah tam ngai i cucu rak kan hal piak ta law rak kan tenh piak ta si law ti kha si hi Bible le a zik tiang a cawngmi kan pale nan si caah hmuhsung ton har tin rak kan tenh piak ta ko law ti kha si anmah khan i laklawhnak te um ve lai tiah zumhnak ka ngei. A biapi mi si caah kha rak kan tenh piak ti lo a donghnak bik siseh hi atu i van in hal ta van i tenh ta ka duhmi cu cunglei ral kong hi ti atu hi kan nih kan i ven khawh lo bikmi hi cunglei ral hi si i dohthlennak kan tuah lio ah dei ka ti la kan fale caah siang tlai pah lo awk a ṭha lo i he tiah khi lai lei tete ah si khawh tawk cio in ca chimh pah peng cawlcangh cio si i siang hna focus i khati bantuk i bom thlak lo ve tete kha tampi kan theih dih cangmi si tampi chim hau loin hihi nangmah nih na ruahnak van kan share lo hi kong ah cucu pakhat cun pahnihnak ah duh am deuh van in hal ko ning law pahnihnak ah vei A hlei in kan Chinram chungah ti hriamtlai phu tampi kan nei hna i kan peng le tlang cio kan veng hna i nain hi lio ah hin kan ralkap hna kan upat tuk hna i a ngeih zia zong kan thiam piak hna selaw mipi lei a vuivai mi hi tampi hin um ve tawn. I check kaya e kan fale nih cuticun a kan ti e cuticun a timi tete kha tampi vuivainak hi a um. Le hihi mi tampi nih comment an pek ve. Ah, a si awk a si ko. Ah, zeicahtiah cuti an strict lo i an cianh pah lo a si ahcun ralkap cu pei an si ve cang cu an ralrin cu pei hau cu tiah a ṭhatnak a hmumi tampi an um kan um hna. I mi tampi nih cun ah cucu zia ralhrang hmanh kan doh ahcun ralhrang check kaihnak hmanh in pei kan fale check kaih ah hin kan thin a tur deuh cu pasta tiang hmanh zu na phur maw tiah kan thil te hna nam te hna kan ah piak i tiah rak chim ka tampi um ve i mipi lei hoih le ralkap lei hoih in a pahnih chuan in hi hi zeitin dah na hmuh ning a si kan ralkap hna zong nih cuti bantuk i thinlung kan put awk a si timi le mipi lei hna zong nih cuticun ruah thiam deuh in thinlung kan put awk a si timi tete kha kan pa pakhat dirhmun in ka van in hal duhmi si na van kan le din hnu kan kan putling ni van chap ve te lai i kha zawn te kha van ruah ta hna usih law te kha van in hal ta duh cun ka van in hlen lo lo lai kan ralkap hna ca uniform caah tu hi tlang kan au mi kha kan bia nan ngai nan ngai nan ngai i nan philh sual lai lo kha biapi mi si i update kan pe ṭhan law minung pakhat uniform caah cuzat ka rak chuah ve ti kha har kan philh piak hlah ti zong kha van chap duh kan guest speaker sinah upatnak caan van pe ṭhan usih. Hey, siseh, kaa lawm. Si Bible lei nak van ka halmi te kha cu vui tam ngai an ka hal cang i vui tam ngai ka chim cang i online ah khin chim zungzal khi hau ko i mah kha kha zeitin dik si tawn hnga kan chim ciami kha an rak fiang tawn lo i ma si hnga maw kan i Laimi hi kanmah duhnak leng khin cun zeitluk chim zongah a cohlang lo phun khi kan si pah cu kanmah duhnak khi mah kha kan i tlaih cang hnu khin cun ti ti te kan ti kho ve tawn lo i kan delnak si. I tunai te na van chimmi a donghnak te na van chimmi kan ralkap nih check keih pawl ah khan kan hal ngai ee tiah timi te he pehtlai in thawngpang kan theih pah lengmang mi hi a tam ngai cang. Keimah ka ruahnak sawsawh phundang ka ruat hna hlah sehlaw kei cu raldonak hmun i um lomi C CDF pawl cu CDF zong va si seh ti a dangdang pawl zong raldonak i um lomi pawl an sining te khan CDF timi kha a hlan lio ah kha bantuk i ohchoyi ti administration te hna pawl a rak tlai ding in an rak rak thokmi si rua lo tiah ka ruah i ti. Atu ah cu cu zei ruang ah dah kha bantuk check point te hna pawl hei te bantuk khuachung i administration te pawl tlai ding bantuk ah an hong ummi cu hika lei hi cu ka thei lo nain rak thok hnawhchan kha ma kha si rua lo tiah ka ruah. Kha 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 ho an, an thimmi hna hohmanh nih kan thimmi hna an si lo hohmanh nih kan fialmi hna zong an si lo ma cucu. Cucaah cun khakha cu an rian lo si ko hnga raldonak i an kal khawh dingmi luatnak dothlennak i an kal khawh ding si an kal. Cu lo kha cu vai reserve force hmanh na um dih ding si ko ka ti ho reserve force an um dih i raltuknak hmunhma ah hman lomi paohpaoh cu reserve force an um dih i vai ka hau tuk lo. Hika lei he te phaisa din i cawm len zong hi a hau ma hau lo hi zong kha kum nga kan kal cang hnu cun ruah pah cu a hau cang. Zei ruangah ti si cu atu hi kan i timhmi cu luatnak si cu luatnak si cu luatnak nih hnu cun dakaw kha bantuk pawl kan kalpi khawh dingmi si kha pawl kha rak kalpi a hau pa ve ko tiah an timi a va um a si si ahcun mipi ṭha tein hnatlaknak ṭha tein ti dih hnu ah Chinland Council kan i ngeih ko hna i ti hiti te nan kal lai nan kal lai tiah ti ning in cu si lo i mah le local cio i khati rok te cio ah khan cun khi warlord tam tuk kan um lai pakhat cio ah khan kanmah hmunhma ah khan vai tam tuk kan um lai mah khan i khan a kan buai tel tuk lai a kan buai tel tuk lai kha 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 i ralrin bak a hau cang mi si rua tiah ka ruah tahchunhnak ah Laimi hi pumpak in thil kan ti kho pah cu pumpak in tahchunhnak ah minung pakhat nih boxing aa thong atu Joshua Van nih world champion bak a si khawh pumpak in mah kha quality qualification quality a ngai ngaimi kan si timi miphun kan si timi cu a fiang bak tlawmpal te kan hong delnak cu si ti sia cun abu ah A bu in hon ti ṭimi bak ah khan kan deng. A bu in hon ti ṭimi kan deng le mi hi hi kan dothlennak zong han dawntu bak hong si. A bu in dakaw hmun khat tiah hitin kan van cawl ti lai timi ah khan dakaw kanmah nih kan kan hi localism timi a rak khi kanmah hmunhma cio in cawlcanghnak pumpak cio cawlcanghnak kha atu bantuk na timi check ke puai bantuk pungsan khan zapi rak phun cio si tikah khan zeidah cang cang ti si ahcun kan ṭhawng kho ti lo. Mah hi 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 zeitin in na kan lonh khawh lai ti biapi taktak si. Biaknak zong ah si ko. Biaknak zong ah hin kan van ṭhawng dengmang nawn pungsan kan vong kal tikah pumpak deuh tein thil hong kalpi mi ah khin khilei deuh kan van kal si si khan cun khi a miphun ning khan kan tha um kho bak lo timi cu kan hmuh khawh tuk cangmi si. Cucaah cun si kho seh kei ka duhnak ah khan cun atu a hmunhma cio tete rak ummi pawl hi khi mah kha khalei kha thazaang kan pek tuk si si cun a thlungpi cu kan del ṭhan te ko lai. Bu kan i ṭhen tuk cu kan rak der dih ko hun kha nan thei ko kha bu kan i ṭhen. Ahcun ho hmanh nih zeite kho lo lawng te kan i chuah. Khua pakhat ka phan i Laimi khua, Laimi pawl, Chinmi pawl an umnak ah anmah bak lawng an si i khua fate si te phu li bak an i ṭhen, bu li bak an i ṭhen hi. Zanhnih hrawng an umnak bak ah bu li bak an um i pastor hmanh a ngei kho lo phun lawng te khin si. Lahkhah pakhat hmanh a pe kho lo ding lawng te bak an i chuah. Cu tikah cun anmah le an thiam tawk cio khan thawngṭha an i chim cang ko cu. Anmah le an thiam tawk cio an lung ummi an thinhun caan an rianṭuannak an thinhun caan an thinhun ning in thawngṭha an chim. Si kho bak lo kha khan kan kal. Kha bantuk kha kan sining si. Cucaah cun local tete hi cu zohthiam ngai cu kan hau cang. Mah khan hna pawl kha kan han fun khawh ning a ṭhat lo si si khan cu kan dernak ah cang lai timi cu kum nga kan kalnak ah fiang ko cang ca khan ti kha kha tampi in vai van chim ti hna hlah ning le ti. Sihmanhsehlaw kha bantuk i local tete ah khan biatak tein fekfuan tein vai ah union ah te ko si kan i CC ah kha bantuk i ṭhawnnak a rak chuahpi khotu ding te tu khan bottom up hin kan ti kho ngaingai maw ti hi i zoh ta cu kan hau cu. Zohhmanh u, democracy kong nan chim lengmang mi hin a ṭha ngai ko. Bottom up timi te an timi te khi sinaten kan nih Chinmi ah hin a uak lonak a uak lo caan tam pah ve cu. Zohhmanh u law ti khi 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 kan vai kan i hal ngai. Khua Khrihfabu zong si ko. A taw bak in kan khan ta khua kan in khan ta hla si sin te. A zei ruahnak zei ruahnak rak a chuak ciammam e. Van fun hal ngai. Sihmanhsehlaw bottom a cung in hiti tein ṭha deuh te khua kan van khan mi a ṭha te kan tlakpi khawh citcet ahcun a uak deuhmi tam tuk. Cucaah cun atu ah khin local pawl khi a ṭha lo te ka ti duhnak si lo. Khika zawn i khuakhan khi kan i hak ngai rih cu. Kan i hak ngai rih. Minung zong a um lo, a qualify mi zong a um ṭhi ṭha lo, khua a tuak than kho mi zong ṭhi ṭha rih lo cu. Sihmanhsehlaw kanmah le kan hmunhma cio ah chairman kan rak si cio, local i kai head kan rak si cio cang hnu si ti. A dang local i head pawl kha aw kan i ngai bak ti lo. Kan i ngai bak ti lo i kan phak tawk, kan ruah khawh tawk level bak ah khan an rak chuak cio cang i kha phone kha a hal tuk, a hal tuk, a hal bak mi si. Cucaah cun tha pek ning te kha thader ding cun kan ti lai lo na tiin hi bantuk dothlan la thlan dothlennak kan kal lio caan in tlik taktak ti kan hauh lio caan ah rang ngai tlik kan hauh lio caan ah hin zeitin dah kan kal thiam lai ti cu zoh thiam cu a hau hrimhrim ko rua ti khi ka ruahmi van chim ka duhmi si. Cucaah cun hi atangin atangin hong kaimi hi kan timi hi dothlen caan ah hin chikkhat zoh thiam ta rih cu kan hau. A cunglei in biatak biatak deuh in a kan kalpi tu ah khan i fun phot rih ko si ti cu ka ruah ko cu. I fun phot rih ko si. Caan zeimawzat asinain atu dothlennak kan van dih le cangka tu cun a cunglei i atu nai kan kalpi bantuk kan kalpi peng a si si ah khan cun kan palh ve hnga mu. Ah si ti lo hi cu tiah ti caan a phan te ko lai. Atu cu kha bantuk caan kha cu a si deuh rih hrimhrim rua lo ti hi keimah ka hmuh ning si ka palh sual cu ka ngaithiam ko hna seh mu ho paoh zong nih ti ka hmuh ning te kha van chim ka duhmi si. I van pehpar ah kha bantuk i local bantuk lungthin kan ngeih tuk tikah hin zeidah cang ti si ahcun khi vai kan thazaang kan fun khawh lo tikah khin kan thazaang kan fun khawh lo tikah khin mah cucun local i problem tlawmpal te hong um rua te ka ruahmi cu kanmah i minung pakhat kanmah i minung pakhat kanmah i minung pakhat ti hi kan rak ngei tuk kan rak ngei tuk tikah a cung i kan van i venak ding caah khan a kan hruaitu ding bik kan van i thim lai kan ti tikah khin zeidah hong cang ti si ahcun kha bantuk i local tete i aa naihniam deuhmi nih khan kanmah mi ti kan hmang tuk. A qualify mi pa, a ti khomi pa timi lungthin kan nei lo. Hman u, kan pawng i a van i neih deuhmi pa kha dawkaw zeite a si lo zong ah ti kha pa kha dawkaw kan thim colh ko cu, support kan pek colh ko cu. Kha bantuk lungthin kha atu hi kan nei rih cu. Cucaah cun kha bantuk nih khan cun zeitik hmanh in a kan ṭhawnter kho lai lo ti cu a fiang bak ko. Cucaah cun a fitmi pa kha a fitmi pa kha mah kha kha khi kanmah lei in a hung kaimi a si lo ahcun timi kha cu atu caan hrim cun van chiah bak kha kan hau. Van chiah bak kan hau. Kei cu ka ti tawn, ka palh sual ka ngaithiam hna seh. Kan ram luatnak ding caah cun atu ah khin vai atu i Laitlang le kan hruaitu zong ah khin Bucho Aung San bantuk i Kawl pa a mak ngaimi zong a kan hruai zong a poi in ka ruat bak lo. Luatnak a kan phakpitu pa a si paoh cun kan lungthin ah hin lumiu suai a hmi tukmi localism timi hinin kan tlai bak hlah seh ti ka duh. Kan tlai bak hlah seh, a caan bak si rih lo ka ti. Kan luat dih hnu in kan tei dih hnu kha hna pawl kha biatak tein kalpi caan phan ve te ko lai. Kha nanmah duh ning tein a si ding si ti caan phan te ko lai. Atu ah hin cun fun kho lo in ti kan thazaang zong fun kho lo, kan ruahnak zong fun kho lo, kan i hruainak zong fun kho lo in kha bantuk ah khan a karlak ah kanmah cio ah tan dih phun in um kan i tim. Mah kha kha a si kho lo timi te kha van langhter ta ka duhmi si. Atu kan van ti lio te ah. Cun a pahnihnak ah a poipah rua te ka ruahmi zei si ti si ahcun khi kan i tinhmi phak hlan ah pantlai kan phak hlan ah khin mah ah khin nuamh tuk nuamh tuk kan hmang rua tiah ka ruahmi cu tahchunhnak ah kannih hi vei kan va si hnga. Keimah hi hi vei pakhat Hakha CDF ka va si hnga. Tlawmpal te ka va ṭhawng deuh hnga na i a dang CDF nan ka hon ṭhawn deuh le cangka te khin mah tikah khin anmah nak kan ṭhawng deuh timi khin hnangam ngai in vei mi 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 zei rel loin um hmangmi bantuk hin kan kan i tinhmi kan phak hlan ah khin dakaw kha bantuk lungput khi ngaih sual kan hmang le cu vei ral kan van tu hai kan tei pakhat te kan tei ahcun mah kan teinak phozar khi kan ṭhawng tuk sakhan pakhat te lawng si rih cu mah sakhan pakhat khan dakaw a ti ti awk lo kan phozar rih cu pantai kan phan rih lo kan phan rih lo mah ka kha kan celebrate dan hrim zong khi mah khi khi zoh thiam hau zei si ti si ahcun bawlung kan chuih ti hna i kawl khat kan kawl hna mah khan dakaw dai thlan kan hman cang cu no tan zong ASC si tan zong tei khawh ti lo ding bantukin kan um dih si si cun zei cu dah kawl hnih kawl thum an kan sut hnu ah kan rak ton bal cu bawlung kan rak chuih i kawl hnih kan rak tei hna i an kan tei bak ti lo kan ti kan i thleng ciammam i santlai lo lawng te kan rak lut i kawl hnih kha tam tuk kan rak ruah cu an rak kan rak kan thleng ciammam kanmah lei kha aho paoh ṭheh phun kan um i kawl lin ma kan rak sung kawl ngan dik cu phun cun um kan hmang tuk hi mak kha kha zong kha zoh thiam kan hau mak kha zong kha zoh thiam kan hau pantai kan phak hlan ah hin kha bantuk i kan celebrate ding dan zong hi zoh hrimhrim sopawt kan hmang ko cu kan pan vei vei kan phak hlan ah hin kan sopaw cang i mah a ṭha lo mah kha te hi mah zong hi van ra van ral hau rua tiah ka ruah. Cun vuanci timi ya thu khi kan uar tuk. Ah, hluat ku sele timi zong kan rak uar tuk kan miphun ah hin. Mah kha kha loin kan mipi hruaitu ma ti mipi hruaitu bak a si timi tu khi i tinh sila ah anih hi cu mipi nih an uar bak mi si an duh bak mi si timi tu khi si loin kan nih cu he vuanci ya thu le kan uar tuk hi zong hi kan dernak si ṭhan rua ti khi mah kha kha ka ruahmi te kha van chim ka duhmi si. I si caah cun tuzaan ah hin tlawmpal te von fun ka duhmi lakah zeidah si ti si ahcun khi kanmah nih hmunhma kan ngah lo ahcun Kawlpa nih a kan uk zongah a poi lo timi bantuk lungthin khi thlau kan hau rua ti hi van fun ka duhmi cu si. Kanmah nih hmunhma kan ngah lo ahcun Tahchunhnak ah mah hi dih hin kanmah nih cutin cutin a si lo ahcun ti lo a si rih lomi khan dakaw cuti cun a si ah a si lo ahcun ti bak khin dakaw atu atu te hin kan buai cia cang cu. Si. Si rih lo cu a si bak khi a si rih lo a thok bak khi a thok rih lo. Aa thok rih lomi kha dakaw a si lo ahcun ti bak khin dakaw atu ah hin kan buai tuk cang cu mana. A ngaingai ti ahcun cuti lei cun cuti cun a si ding si e, cuti cun a si ding si e ti. A thok hmanh thok rih lomi a si ding a si ti bak kan ko tu hi kan buai tuk cu. Mah zong hi a si kho bak rua lo tiah ka ruah. Keimah nih hmunhma kan kanmah nih hmunhma kan ngah lo ahcun kanmah nih kan va ti te lo ding a si si ahcun aho paoh nih an va ti zong ah a poi lo ti bantuk hin dakaw. Kha bantuk kha a poi taktakmi miphun lak a poi taktakmi si. KNU Karen pawl an dirnak hi mah khi bak khi si ve cu dah la tu khi. KNU an kuaimi a chuakmi vialte hna khi Kawl ralkap he aa ṭuimi hna khi kanmah nih hmunhma kan ngah lo le kanmah kan tlamtlin lo paohpaoh cu anmah aho he paoh ṭuai ṭha ko ti bantuk in kal dih. Kha bantuk lei kan hoih sual ti tu hi ka phang tuk. Kha bantuk lei kan kal bak sia khan cun kan dothlennak hi vei a der chin te lai tinak kha rak si. Mah kha kha kaltak bak a haumi a sinak ti hi mah ti cu van chim ka duhmi si. Vei lei kha a donghnak te na van timi te khi peknak lei kong kha ti peknak lei kong kha hman ko. Biakam hlun ahcun cheuhra cheukhat hi ṭha tein na pek bak lai timi na um ko. I biakam thar ah khan cun kha bantukin khan a ti lo nain vei biakam thar paohpaoh ah khin a kal ning dan khin zei ka si ti si ahcun anih cu law in a kal ti lo cu. Biakam hlun khi law law in a kal. Law timi cu upadi in a kalmi khi si. Biakam thar chungah cun zeidah a kal cang ti si ahcun gospel in a kal cang. Thawngṭha khin a kal. Pathian nang na, na, ka nu le ka pa nih an ka dawtnak ka theih si cun cu dawtnak cu kaa lawm tiah lawmhnak in nu le pa zohkhenh khi maka kha nu le pa zohkhenh ding na si ti min a ra ti lo. Ka nu le ka pa an rak an ka dawt caah kaa lawm tuk tiin dakaw kan nih lawmhnak in kan pekmi si cu. Maka kha biakam thar chungah cu um ti lo kan ti tikah biakam thar chungah kha bantuk law pungsan in a ra ti lai lo. Pakhat hmanh a ra ti lo. Gospel in a ra cang. Kan comi lawmhnak in kan pek ṭhanmi volunteer offering an si cang. Volunteer. Nan kha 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 cheuhra cheukhat a ti lo caah hi hi cu ka ti ding si ti lo ti te ka nu le ka pa nih an ka cawm za ko. Sinain keimah nih cawm ding ṭuanvo ka ngei lo ti bantuk lo si cu a ṭha lo cu ma kha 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 bantuk khan si ding si lo. Nu le pa nih hi tiang tiang a ka zohkhenh caah nu le pa mah tluk i har tuk i an rak ka cawmmi keimah nih ṭha tein ka zohkhenh ve hna lai tiah a let in dakaw kannih nih kan han ti ding tu khi a si cu. Khate kha van chim ka duhmi si mu. Cheuhra cheukhat pek le pek lo kong kha an ti. Raldungnak ah ṭha ma ṭha lo timi kha mah te an chimmi te kha tihin si. Zei a si ti si ahcun atu i dothlennak hi minung pakhat an thah cuahmah hna cu mu tu khi lo inn an duah cuahmah cu mu, an tlaih cuahmah hna cu mu, an hrem cuahmah hna cu mu. Kha minung pakhat a fawinak cun minung thongkhat thihnak in minung zakhat thih hi a ṭha deuh cu. Zakua luat kha a ṭha deuh cu. Cucaah cun atu kan dothlennak hi zei a si ti si ahcun a tampi thi lo ding in dakaw mi a that cuahmah mi pahra kha minung pahra kha minung zakhat a that ding va si hnga. Pahra a thih si ahcun zakhat kha an luat cang cu. Cucaah cun zeidah kan i thimmi si ti si ahcun a tlawm deuhmi minung an thih i a tam deuh ding minung luat kha dakaw tuak chih peng rak hau cu. Cucaah atu ah khi bantukin kan kal cuahmah cun thong ah tlak thluahmah, inn le lo vial deuh thluahmah, duah thluahmah lai, kan thi thluahmah lai cu. Kha chungah khan mi a that cuahmah mi minung pakhat minung zakhat a that dingmi pakhat pa thih si ahcun pakhat a thih kha ṭha deuh cu. Zakhat an luat kha ṭha deuh cu. Kha bantukin atu i kan dothlennak i kan kalpimi kan peknak zong ah hin hi mi thah ro lawng te khan ruah ding si lo, mi khamh aa tel ve cu. Mi khamh a tam deuh si le cu mu minung pakhat a thi a hmaan, minung zak 99 an luat. Cucaah cun mi thahnak ah eh, mi donak ah eh ti lawng te khan ruah ding si lo, mi luatnak ah tam deuh luatnak ah mi hi a si ti kha kan pekmi zong kha ruah chih rak hau ve cu. Mah kha kha bantukin khin vai rak tuak a si sia cun a atu hi luatnak a fawinak in cun ralkap nih tam tuk pei a kan thah lai cu fiang ko cu. Sihmanhsehlaw minung pakhat ralkap pakhat mithattu pa a nunnak a dih ahcun minung tampi pei luat cu. Kha bantuk khin ṭha tein khin tuak chih khi a rak hauhnak te kha tlawmpal te van langhter ka duhmi si. Siseh, cawhphut in ka van chimmi nan thiang pah ko lai te ka zumh i ka lawm cun. Cunglei cunglei ral. Oh, si si. Oh, mah timi te zong cu van chap lo lo ko la. Si. Mah kha cu hika hin politics lei a kan kalpi tu kan pale nih an theih deuh lai nain American le Vietnam War te khi khi kong khi ka zoh pah lengmang. documentary te khi. Vietnam pawl khi American nih hin bom annih cu vanlawng an rak tei tuk ve hna cu. Asinain zeidah an rak ngei ti si ahcun vanlawng a ra cang an timi le vei ah khin an khemh cung tete khi an khemh cung tete le vei tete bak ah khin thing hnah bak in tuahmi thing hnah bak in ti a khup khomi bak khi mah te bak khi an rak i ngaih tuk an rak i ngaih tuk mak kha vei vei thing hnah a fawinak cun a khupmi thing hnah bak khin an ṭem an ṭem ṭem an van dawh bak cun thing tang bak khin a lo a lo cang ko an khemh pipi kha Mah nih khan himnak a rak pek tawn hna American Vietnam War ah hin. Cucaah cun kannih Laitlang khi atu khi mah khi khi biapi ngai. Mah khi biapi ngai vanlawng cung a zuangmi an si ve tikah thing hnah tang i ummi pawl kha cu aa rel ngai cang cu mah kha kha kan khua pawl zong khi zoh hmanh ulaw caan phiu ṭha ṭha kan tuah hna i tlang bak ah kan ti hna i kanmah mit sawsawh man in pei tlolh lo awk lawng tein an um cu. Cucaah cun mah khikhi ruah ṭhan kan hau. Vanlawng a vanlawng kha zeiti hmanh in kan ti khawhnak kan ti khawh lo cu a fiang ko mi cang ko i kan ti kho hlei cio lo cu mu. Cucaah cun mah khakha thingtang ah thingtang ah atu hi cu vei tuaktan caan bak si tiin ka ruah ko kei cu. Thingtang ah vei tang ah kan khua zong hi vei vei thingkung ṭha tein cin dih i he tiah atu caan phiu rang rang timi vialte zong khi zeitin in dah timi deuh khi a ṭha tein khin tuaktan nih bom a thlak paohpaoh ah khin sianginn pawng le biakinn pawng si a hngalh khawh tuk cu kan biakinn kan siang cu kan khua cu Laimi cu ṭha bik cu cu a lang bik cu cu kha bantuk khi kan nih nih tu Vietnam ral lio i American Vietnam War i an rak hmanmi te khi zeitin in dah cover nak te hi mi hi hi ruah chih kan hau rua timi te kha mah ti cu van tet si siseh cun ka lawm. Ṭha tuk kut beng pa si. A ṭha tuk si. Cunglei ral kong kha ruah hin thin phan kha a dong lo i hna ngam kho bak lomi si tu na van chimmi te kha a lam a ṭha taktak mi si si kan kan patling nih van chap ve selaw a tampi ka van comment ti lai lo i a chimmi khan a tling taktak i kan patling nih van chap a duhmi paohpaoh kha van chap selaw cun donghnak lei zong kan van panh ziahmah hna lai i atu kan check kai kong tete si zongah atu vanral kong si zongah cu nangmah chap na duhmi zong a si ah caan van la ṭhan ding upatnak he kan patling sinah caan van pe ve colh ko sih. Si, caan na van ka pek ṭhan i kai lawm. Tampi zong chim ding ka nei ti lem lo. Mipi biatak te kan tha a thawh i cuticun hmunkhat ah kan i burh viar kha a cu cang. Khatlei khatlei kan i ṭhek viar a si khan cun kan ṭhawng kho lai lo. Cucaah cun kan ṭhawn khawh cemnak ding CNF ah hin biatak tein mipi kan lung i pu si lo hmunkhat ah i burh si lo ti cun ralhrang zong cu kan tei tuan ko lai. Cun hika lakah tlawmpal te mipi sin update ka van duhmi cu tu hlan kha cu zeizei ti um lo khan phaisa thawhmi paoh kha a herhnak ah hriamnam cawk sila hriamnam khi ei le din cawknak sila ei le din ati khan herhnak paoh ram hman lengmang si. Asinain bel atu cu CNF lei zong nih khan a hihi cheuhra cheukhat thawhmi Khrihfabu thawhmi rumro hi cu hriamnam cawk hi cu a ṭha lo hei ti bantuk kha mipi lei nih khan au khon hnawh le thawngpang tete bia ka tete kha kan theih tikah khan CNF lei zong nih Khrihfabu lei a rami paohpaoh le kha cu hmun khat te ah khan atu hin bank zong kha a luh chuahnak te kha ṭha tein a kal lai i a hmannak zong ah khan facang hei cawknak hei ti bantuk ration cawknak hei ti bantuk a dam lomi zohkhenhnak hei ti bantuk tete lo ah khan cun hriamnam cawknak ah khan cun kan hmang ti lai lo timi kha CNF lei zong nih khan biatak tein timhtuahnak an nei i Khrihfabu lei kan thawhmi paohpaoh kha cu hriamnam cawknak ah hmang loin rawl ei le din cawknak tete le thil dang tu ah khan kan hman cang la timi kha mipi zong nih rak thei ve u law timi kha ka van nolh chih duhmi si. Cu vial cun ka dihter ko lai. Tampi tuzan caan ah lunglawmhnak kan nei. Pekchan lei van petu cung zong kan i lawm. Zapi tein kan ṭangṭi lai, kan domi kan ral zong kan tei ko lai. Cu vial cun ka donghter lai tampi kai lawm. Siseh kan i lawm tuk. Siseh zei paoh si ah kan cam hman dang van sau ruang mang i na pahnih chung kan van ṭhu kan pa le nan chim hi tling a tling ngaingai cang. Hi a hnu ah rak kan ngaitu zong mipi nan um kho i kan dothlennak hi tei kan i ruahchan caah kan thawkmi a si. Hi kan thawk tikah kan ralkap hna tampi nih ralram ah heh ti meithal in i tlaih in ral an do ve an nunnak a petu tampi an um cang. I tei kan i ruahchan i kan thawk i a tak in kan doh cang i hi ral hi kan hi kan dohthlennak hi kan thlah ṭhan awk a ṭha ti lomi si ti kha kan thinlung ah um peng selaw cun hi dohthlennak kan tuah lio ah hin kan i bochanmi cu Pathian si i a pahnihnak ah mipi kan zapi tein lungrual tein thazaang kan chuahṭi kha a biapi taktak mi kha si. Cucaah cun tlang zong hi kan au pengmi a si. I tlang kan aunak ah kan pale nih bia ṭha ṭha an chim i lungrual a biapitnak cun thazaang chuahṭi biapitnak tampi an chim cang i rak kan ngaitu hna nih hin hmunkhat te ah kan thazaang kan fun kha biapi a hlei in CNF CNA rianṭuannak ah kan pale khuakhannak chungah kan thinlung kan chiah i kan zumh ngam hna i cucu thazaang kan pek i kan ṭhawn a si ahcun kan Chinram kan dothlennak hi tampi kan lo hma kan lai ti kha kan thinlung um peng selaw Chinlung media zong hi thazaang kan pe peng law mipi nih kan dirpi peng ko tiah donghnak lei bia van fun ve ka van duh i tuzan ah kan ṭhutpitu bia ṭha kan ruahtu ka hin kan special guest a simi kan pa Reverend Dr. Chan Chum Hai cungah siseh USRC kan pa Pu Ngun Tling cungah siseh kan lawm taktak kan fale pahnih hla dawh kan sak piaktu kan singer te pahnih cung zong kan lawm mipi phaisa rak thotu nan dihlak cung kan lawm upatnak kan in pek hna a kan share piaktu comment ṭha ṭha tialtu nan dihlak cung kan lawm lunglawmhnak bia lawng te van chim in van khar kan duh e kan zapi te kan or le bang kan thir lai bye bye kan i ti pah hna lai mang ṭha chun ṭha tinak ah or le ban thlir hna usih law mang ṭha dih u law chun ṭha dih u law.